បន្តទៅទៀតឈ្មោះធីតាលោកគ្រូសួរមួយខ្ញុំធ្លាប់សុំស្រឡាញ់គេម្នាក់តែឥឡូវគាត់រៀបការហើយហើយមិនបានស្អប់ឬខឹងគាត់ទេនេះជាការសម្រេចចិត្តរបស់គាត់ខ្ញុំស្រឡាញ់គាត់តែម្ខាងលោកគ្រូតើពិចារណាបែបណាដើម្បីលះបង់លោកគ្រូឆ្លើយបន្តិចមកឲ្យអស់ចិត្តស្រឡាញ់ម្ខាងវាអត់ប្រយោជន៍វាទោះលើឃើញតែស្រឡាញ់នឹងវាអត់ប្រយោជន៍ហ្នឹងហើយមិនដឹងចានាអីទេនេះហើយបើយើងកែប្រែសេចក្តីស្រឡាញ់ហ្នឹងឲ្យទៅជាមេត្តាវិញទៅណាឲ្យពេញចិត្តនឹងគេបានសេចក្តីសុខវិញទៅអាហ្នឹងក៏ជារឿងល្អប្រើសេចក្តីស្រឡាញ់ដែលយើងធ្លាប់ជំពាក់ហ្នឹងឲ្យទៅជាមេត្តាវិញទៅឲ្យទៅជាមុទិតាវិញទៅដូចខ្ញុំធ្លាប់ដោះចិត្តស្រឡាញ់របស់ខ្ញុំខ្ញុំកើតទុកតែមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃដែរធ្លាប់ដែរណាពីក្មេងមនុស្សដែលយើងនឹកប៉ុន្តែសម័យនោះនឹកគ្នាហ្នឹងមិនបាននិយាយគ្នាទេមែនទេនោះតែនឹកគេអញ្ចឹងនោះទៅគេការទៅបាក់ចិត្តដែរតាអណឧបាយឧបាយបាយអញ្ចឹងខ្ញុំធ្លាប់ស្ដាប់លខោននិយាយដាក់លខោននិយាយទៅយកវាមកអាប់ឡាយអីរឿងមើលរឿងចិនមួយពីក្មេងហ្នឹងរឿងអីទៅស្រីតួស្រីហ្នឹងហាត់ក្បាច់គុណបៃសាចអីតទៅពេលប្រតិកម្មវិជាគុណម្ដងម្ដងនោះគឺដូចបៃសាអញ្ចឹងអ្នកនៅចិត្តនឹងត្រូវរបួសបាច់កគេអីអញ្ចឹងហើយតួមួយនឹងតាមស្រឡាញ់ជាអង្គរៈតាមស្រឡាញ់ប៉ុណ្ណានាងនឹងអត់ស្រឡាញ់វិញទេហើយមានតួក៏ផ្លុកក៏ផ្លែងមួយនោះឌីលស្រីនឹងស្រីនឹងមិនដឹងអាក្រក់ល្អមិនដឹងថាណាល្អណាមិនល្អតួដែលស្រឡាញ់នឹងផ្ទះក៏ភ្លៀងបណ្ដៃណែហើយអីគេតួក៏ផ្លុកក៏ផ្លែងថាហេតុអីវាយខ្ញុំក្រៃនាងធ្វើបាបលោកណាស់តើអីបានតួនឹងគេថារឿងខ្ញុំស្រឡាញ់គេជារឿងរបស់ខ្ញុំតែនាងមិនស្រឡាញ់ខ្ញុំជាសិទ្ធិរបស់គេយើងមិនអាចណែឯងមិនត្រូវតេះឌីស្រីដែលខ្ញុំស្រឡាញ់ខ្ញុំស្រឡាញ់តែខ្ញុំគេមិនស្រឡាញ់ខ្ញុំហ្នឹងទៅរឿងហ្នឹងមួយខ្ញុំយកមកជាឧទាហរណ៍មួយទៀតស្ដាប់រឿងលខោននិយាយតែពាក្យថាមិនដេញចាប់សមោលណាអញ្ចឹងខ្ញុំយកមកដោះចិត្តដោះចិត្តថាការដែលយើងស្រឡាញ់គេក៏វត្ថុបំណងចង់រួមរស់ជាមួយគេបង្កើតគ្រួសារហើយខំរៀនខំសូត្រនឹងដើម្បីរលុយរកអីថ្ងៃក្រោយអីមិនចង់ឲ្យនាងពិបាកទេនៅដែលយើងស្រឡាញ់យើងចង់ធ្វើយ៉ាងណាឲ្យគេរស់បានសុខចឹងណាមិនយកមកតែជាប្រពន្ធទេយើងចង់ឲ្យគេរស់បានសុខទៀតបើនេះប្រាប់ខ្លួនឯងចឹងចុះបើនាងបើនាងសម្រេចចិត្តរៀបការជាមួយបរោះនងហើយមានន័យថានាងអាចផ្ញើសេចក្តីសង្ឃឹមលើគេបានហើយនាងមើលឃើញពន្លឺសុភមង្គលហើយគឺយើងចង់យកនាងមកក៏ដើម្បីឲ្យនាងបានសុខដែរចុះឥឡូវបើនាងទៅនៅមួយគេបានសុខខណៈអបអសាទួជាមួយនាងទៅចប់ហើយណាអានឹងចប់របស់ខ្ញុំចប់អញ្ចឹងហ្នឹងហើយជាការសម្រេចចិត្តរបស់គាត់នឹងមិនទៅតាមព្យាបាទមិនទៅតាមយាយីអីទេព្រោះថាស្រឡាញ់គាត់មកក៏ចង់ឲ្យគាត់រស់នៅបានសុខដែរអញ្ចឹងបើគាត់ទៅរៀបការជាមួយបរោះដែលគាត់សម្រេចចិត្តបើឃើញថានាងសម្រេចចិត្តឯងប្រកាសជានាងមានសេចក្តីសង្ឃឹមថារស់នៅបានសុខហើយបើនាងទៅនឹងអញ្ចឹងយើងអបអរសាទរទៅប្រែសេចក្តីស្រឡាញ់ជាប់ជំពាក់មកជាមុទិតាចិត្តត្រេកអរនឹងសេចក្តីសម្រេចរបស់នាងទៅចប់រឿងប៉ុណ្ណឹងច
chân sờ lạnh nó mình khai chỉ sọp thì rồi dân sờ lạnh đào chân ao mà nu để dân sờ lạnh những bàn dịch đầy sọc hay rồi thì đã thà sờ lạnh kê mà nè ai nó sờ lạnh dịch đầy sọc bọc kê ở khăn tiệt sờ lạnh cái sờ lạnh cho bên sờ lạnh dịch đầy sọc bọc kê khơi kê luôn lâu chỉ môi cua xa kê bàn sọc chân tới có tre o rì rì tới cứ lõi hay dịch đầy sờ lạnh nó mình là cọ thì tại thực đây giờ là anh chọp chùm bẹ thế để ai mau chưa cùng nôm bầm ban anh tê anh trâu ta bị nê anh chơi anh cho anh nâng mình men sờ lạnh men tên này nhưng kết tham men sờ lạnh men tên này sờ lạnh à tham ăn này dùng biệm trắng tầm ban anh tê từ trâu ta cùng tịch dạng này dạng nô đôi mì rương của man chân nam muốn nơi khai bồ sản lên cái này hao ấy nó hàng sợi nước kia lên đặt hơi mệt tên đó lên đặt hơi về kia điệp ca đây mấy tư chặt phơi bám đôi chỉ cắt đây cắt trường kia phong cả nông phồn miền cả nông nhưng mưa phồn miền đấy mưa cả sài cả nông nhưng mưa cả sài khi giờ hao ấy hay chết tha sờ lạnh sấy từ sờ lạp kê trong nó ấp tê sờ lạnh mà nôm mà nè từ sờ lạnh pi xịt đây sọc là bỏ kê hay có ai cho rùm lùm bạ đai bởi kê miền tục chẳng hạn nâng bẻ đông sở lãnh nhưng mà ôi tình tụ lệch mùi mà nâng hãy bởi thà sở lãnh bẩm bàn anh tê trâu tam bẩm phán ô sở lãnh ấy on à nâng hãy sở lãnh on à nâng hãy sở lãnh cọp côn chật khuôn ai nê bẩm bàn trâu tam cầm tịch kê nâng on à. Cả vụt liền trong sông cổ rộp chết lá khăn tệ ba rằm mây lục cổ tu bay xùm lên ạ sở rõ rộp bọn nè đợt tê khlăng khlăng dàng ná lục cổ nâu tay chạy rằm lệch sẽ kể đầy sóc chùm bố nè đợt tê bàn thoa mặt đà xa thụ bà chỉ mê riêng là o bà mê riêng là o khi nhóm có chong chạy rằm lệch bọt bì sao tay thằng o nâng khi nhóm mình đã bọn sron xông oi tại cả rương là o cả làng ấy nhưng có tài anh ta bị nứt mơ chật thà ta trâu bằng rừng pleo chật bẹp ná chỉ môi nâng sạch thàn cả cướp bẹp vàng hai bên ấy bởi cứ tới về rừng cả bẹp cả bóc bởi xanh về thấu đạch đây về thấu đạch trước là nó bảo bạc vì rồi chọn khuôn nhớ ấy đờ rương khẳng krau ấy ní chư tích chư khlăng à sai lực cả chọp tích chọp khẳng bây giờ chọp đồng về khẳng chư khẳng tại bây giờ chọp tích chư tích bảo ọt chọp chỉ mùi vết mên ai chư rương khẳng krau rương bịa xẩm đây rương xây xây nó vì mên cái tha bàn na mên cái ai bàn na thế xẩm khánh thật tại dân chọn bàn ấy bị nhẹ xa đạp nên này vì chia xẩm nang là o cả để đạ cô đào tăng bị đám khi nhầm đại trần nam mục nực tục tê mình tên đâu không nhầm này dây tục nhầm tục sầm đẹp mai tầng o bột bò để sạp tầng o bà tha sầm mai nâng đập ban to nâng cai bị ca rư cò ắt chia sải bọc nhầm sẽ đập bìm chơ nhầm nâu tập bỏ ho tục chứ bỏ ho tục ở côn trai sẽ non khỏi cả mau tiệt nâng bàn sẽ đập nhưng thơ mẹn không đã playlist cắt video thơ mê riêng khả lệch video tam bôn nâng có tam bôn tư bà riêng có bà riêng tới nó thơ tiện đào bê bà liếc thơ đào bê thơ mê riêng thơ hay bê được nhóm thơ khi mà đã xa tục mà nữ na sọc khi mà tục nóng chất bọc nhóm nhỏ đã cực chân này cứ nhóm xong thơ thả sở máy cơ hội tới à technology nó bây chùm ra hơn tới côn khám ai dân cao sở máy cơ hội màu chân tới càng là tu được sạp tới miền thô sẽ đạp
chọn riết miền mê riên sạp nhưng cứ nó cứ họp sắp năm từ mốc nhưng cứ rập nè tu sửa vật từ mốc tiệt cứ là hồ đó ó khi bị phèn đầy nâng tới có khi nơi tại cứ khơi ta mê riên vật thô nâng nơi tại miền côn khmai ai ai riên bàn miền chùm rơ riên miền mình đôi sở máy môn này sở máy môn chọn riên đang từ riên này na chẳng ấy chọn miền mình nơi này dây prap vì mình đang nghe từ xu rồi nè chứ mà trong chỗ chật bạc ở xu nó để xài trong chơi trong đăng từ bốn ấy chẳng trong pi từ bốn nhom và bạc xu đăng từ xu này nè mẹ chẳng trong mạch đăng thành đẹp màu pi nè xu nhom pi pro nhom bạc sầm mẹ khăm ai tặng ở chẳng bị ta khăm ai tặng ở ngày nâng sẽ đậm bán và hai giờ ngày khó vậy chân tư hay ngày khỏi sẽ đập bán và hay nằm cào chân tới sùng khánh ở miền chùm rơ hay chơi game nâng bờ riêng tục mê riêng đừng o nâng miền pel mui đào pel nơi này nâng xây xây hàng cào cũng trong vườn mỏ sẽ đập mỏ ấy bên chân tới cổ sẽ đập tới chân không sợ bài nâng cách ca nghe từng o nâng tới đời ca khăn ca sọp đồ bò bong bồn mà chuyển nuốn có vì chỉ sức sợi phiếp, chỉ sức bỏ ca sở mẹ chất khăn bỏ bóng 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 chẳng đài. Này, đôi chứ mình miền cầm nứt thật tự tục, chẳng mấy cầm oi bóng bóng miền cầm nứt mình là o, dây bị ấy nó có đôi chứ mình miền cầm nứt chẳng này. Vì vậy chứ thò mà đàn chẳng ta khó cầm nứt, dây chẳng cho thò mà đà. Ây, nhóm có chọn chai cho đồng lệch chẳng chẳng đó bóng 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 đài, thà ní cứ chỉ thua bất bạc cót nơi khốn nông dì vật. Chỉ lô có thua bất bạc cót mà mình bị ruột tại nơi khốn nông sư phâu tê. Thế nhé. Nên này. Còn là dân cơ tháng thơ một bơ ní. Xong cơ đây xả lãnh bì kê khóc bà này. Xong đá anh thua ní đầm bay ở kê xa xa khóc tí đấy. Đôi bây giờ đây bảo ông tra chỉ môi ạ à, tuần lạ chẳng ta bịa sơ sa bịa nâng tiếng chỉ thô bồ ràn bảo ta chỉ thô tăng bị bồ ràn nâng này hay bây giờ có là miên bẩm nong tha bờ bờ chỉ nẹ tê sa na chỉ thơm mà gật thật mình mà cực tha anh tư xùm đa anh thô nó sẽ động nít đầm bây ở kia sở lành anh đầm bây ở kia sở sa ở anh đầm bây ở kia bô chi anh bẩm mô luôn chẳng á anh đang chặt cho mà hai chào thì đây nè hay vì thị xã đài nhom dây màu nắng với mền ọt nhẹ chế thế tăng vị đào máu khẩn này việc sâu phá ao đôi pel cày nhom sắt cứ chế nhom du thôi nè chế lỡ chế là tam Facebook cao nhom chập đam từ bốn cái đạn micro chế nhom đấy đâu cả nó ở Facebook và cái đạn micro chế của mình này chẳng còn là đào lơ plâu môi plâu và dối lúc nhầm đăng thà mà nước sọp chờ này nhầm đăng tăng pi mà pay cho nam chiếc muốn à tăng pi muốn chập đào co sang đi rót anh nhầm đăng ấy nhầm còn mình kịch thà bong phaôn ạ à, này nhạt ở khi mà ruột đào hỏi ngày đang đai nhầm dễ tròn pi được nhầm dễ đương đắng khi mà đại kịch thật nhầm miên ở dụ đào sai sầm bờ rồi chỉ mê kia mùi ọt luôn chỉ mê kia mùi giấy bạc bằng hàng cả nâng giấy tớ trong miền Bruce Lee chỉ mô đồ lúc nhầm role model ấy Bruce Lee quạt ấy dụ ta xàm sập bí ấy sạp ấy khiêm bình ốc khiêm kết thật khiêm bờ rút ban thầm ta xài sập cho nam bà nè chứ mà khiêm không bà riêng nè cả nâng khiêm không bà riêng tốt hơi nè nên này vận tài khi ông miền toàn sập nè chẳng miền này thà miền bong bồn nè cọ nè chìm buộc khi ông đây ru anh nhà tục ở khi ông ru một đòn ngày đi Thank you.
sum nuo sam rap thai sok ni bon doctor mne kot phnya mo messenger tob khluon khnyom chumreap su lok kru karanai ba karanai jeung taeng tae chuay ke rohot mok pontae bokol khlas pel chuay teu taeng tae aoy jeung chuop neu akosal vibhak chăng hỏi chấm phù bộc cô nâng dân cô chui bằng to tiết rứ có chụp và khởi lại nâng từ mơ từ lời bộc cô nâng đái và sân chia bộc cô nâng u ti ho tha ọt dân tử có viên mình ấy đai còn là dân chui nâng đang thật chui này thạ bị cá rứ có chui này cả nghe rứa cổ chui này ao dịp bo lấy là nó bị ta chui nó bị miền tràn rừng chẳng á và việc trầm tay chỉ ca chui ao dịp bo té chui phải vô té nó dân ao trầm tập bày đòn ấy mơ tập mình từ một té nó người dân ai xâm ra bàn tới miền tỏi còn là một cô khác thì họ thật còn miền tây nhà hà vì cả ta chi và sạc bỏ quạt cất máu bị ca và cất máu quạt mình ai thuê ai ban được luôn ở quạt ấy dân còn là chui quạt tới với ba bò đò chi và phìa ấy dân đái chẳng được ấy dân chụp tới quạt gầm đang thuê ai cào thì họ thà quạt chỉ chuồn bị ca ấy dân nữa nè chào quạt đặt bế có đôi chân mình cào tại vì dân chui chờn bế với ba bò đò chi và phìa bò dân chẳng những cắt và thoi khạc đâu rồi bị thi xa à, mình đọ thoi cục bế tới nơi chui khe là môn ta còn ai cái ruột đài chân tới chân mình chăm chào dân mấy ọt bà này cứ tôi là xua bị chạy tiệt ta chui chui mày rồi treo vào một cừu nó vào ông tay từ bao sạc đài chui năng ai mà là chân mình bao ta bịa chui đấy mềm tên tới ca để bảo ông trông trả xâm đại và thua nó chúng ta chui sát lộ năng anh bảo sát lộ cứ chui sát lộ năng anh còn ta chui sát lộ nó ở trẻ chui luôn anh nâng à cứ chui sát lộ ở trẻ chui luôn anh nâng à vì ông lê mối có kê ra đại thà God help those who help themselves rẻ chui bàn ta bị nà chui luôn anh nông bởi hay nát đai chui mà đâm trong chui luôn này ấy bằng mì kia bỏ ống bịa con đằng ca đo cẩm đất đo nư ca bị chàn na chỉ mê riêng nắng sông bay tại bộ cô lê bỏ ống pro chỉ bị khọ chỉ nẹ bu nâng cả đói bỏ ống oi ở cả bay đo mình đạp tế chúng bảo ông cầm nọt xây nhà ban thà bảo hầm bàn này ấy cho bởi chết thà không bảo quạt năng tiết bởi là mách bởi khát bê lắm bởi lúc bảo ông từ bảo nẹ đa miên sau bởi chắc sử ta bộ côl chỉ bộ côl cua này dây khả bán ủ tì ho được bét chứ bét đắng bảo mơ tao mơ mà chia thế hay nó tập răng mơ nẹ ọt chia nó bởi khát bê tập chia ba nẹ để chia nó ủ tì ho thì họ ôn bệt sạp đăng ấy ừ. Nâng tìa họ nâng nhầm cực thầy chạp dù tìa họ tha lục làn ấy mà nụ xam xài sập nẹ miên là buộc thông miên là buộc sạp mà nụ khá mơ tớ tăng sông nó lên đau ấy khu khá báo bạch tịch ấy mơ tớ đăng thà việc cạt cao đó chuột bàn mỏ nẹ khá tiết tập tập mến tân à stung vò chìm cho cọt tới đăng thải à chui bàn còn cái à chui bàn dân thì dân cua chần này pe nấu chui mà nư để chui lên bán rồi coi dân cua chần này pe chui mà nô đang nấu chui bàn để cho bây dân nơi chần này pe chui nẹ rồi bua để trâu để sạp nắng xua thà về khạt ấy là thì mỗi khạt pe chui hết chui bán ở cầm lắng cho là phải giáo hãy về ọt bàn từ chui nẹt để cua chui bán nọ nẹt để cua chui bán thầu khọ khan chui để chăm tới sập từng ngõ nó sập từng pi nó thế họ là nẹt là bốn pi nẹt chứ
bà chân bay mân nẹt ngôn khlang vô tớ đăng tha ọt ai chứ ọt nữ mân nẹt tiết bà xung cổ toàn bế bàn còn tới đời xa mân nẹt đời đời tâu tớ sẵn nó việc thử chỉ sạch nhiệt bao dương dương nữ tớ khoan mùi mân nẹt nâng hay mân nẹt tiết chữ chết sạp chẳng đáy ta bờ sân chứ xung cổ toàn bế bàn phần ở trường cáo đời xa ta hiệp ạ cơ tệ bò dương nó bùa thật sẵn lãnh anh ấy nhìn anh nhìn hình nhìn anh đăng tầm cáo đến đâu ta chùi dần tớ cái khát bê lát bà dạo đằng này chẳng dân mơ cao mơ bộ côn mơ bê về lì chẳng hắn á mệt mệt còn à vậy toàn mùi xong tầm bón tớ mình đang chùi không lẽ còn lại nhưng xoáy bêu đấy rồi còn bảo bịa thà chui chui hồ hài màu ca chui mà nó có đôi chân nào đai dương cùng chui là hốt bao mà nó phải mà lời dương chui ơi mà nó che đà còn là chui du hai nơi ta trâu phải mà lời dương anh nâng dương lên một thà chui ấy dương còn tay chưa bằng ai tự mình đã trâu cái phải là hốt nhưng chui mà nó cứ trâu chui ơi mà nó che phơ che ruột được luôn anh năng bàn hai thật chui hay càng là dương chui mình nô là hốt bao mình nô miên là rom tha ọt dương mình bán năng việt tư cả lại cứ thanh nhạo với nhau cứ dương đừng cọ nô pe là dương chụp chui này rứa thời dương bán chụp chui đòi bầm nói thứ dương slap bắt đó khné nó có hell hell ở lý vừa tưng thời dơ nữa chân bàn thà đôi dân chui ở khmer riêng đào chứ tục tên ta khmer đào một toàn rồi chứ ta khmer đào rồi trâu ta phải lấy trâu ta ở khmer nâng đào nâng tại vì khmer à chế đào ấy nó tập vô là hốt nâng khmer nâng sói à ngọt cao đi chăn sục hà chìm riệp su lục ru pi chìm ngái bà chìm riệp su nhóm yul mình toàn chứ bác nhóm priên bờ đào côn o samat phep mình prom đào pleo lo tu bay nhóm thơ đặt quạt giang ná co mình riêng chào đài nhóm còn lẽ đặt nhóm thơ ai bình đa chặt côn rồi bọc nhóm oi bờ bờ lo đài tế lục ru khiêm vô bạn đi mới cha thực thể đại tế xôm ở côn lục luôn ai trong để dạy thật nhóm chỉ sa trong dạy thật nhóm chỉ sa rồi bỏ lục rú khiêm vô nữ sẽ trả thua khiêm lẹ nữ tin đi cứ lẹ chụp lên là bán chụp phật xá chụp khối hãy khiêm vô thà chưa cầm rù đỏ côn hai mũi tiết anh ấy xong được nhóm bàn thuế ai nằm chặt côn ở vật lọ đại được tế lục rú khem yol bạn nè mình tra thực thể đại tế sum ở côn lục rù và tam đại sư đạp máu chăn sục há bàn sư đạp tràn tại phải chỉ mình toàn yol ba nữ bỏ ra mặt thua maintain riêng trâu chay ở đại bị khné tầm nãy cao tim muối để dâng lẹ à vậy đại mình là ó cứ từ khi tôi cầm hoa này là bỏ để dâng lễ nâng ngày bây dâng kết trăm thà lễ nâng đâm bay tại cồn đào bờ đảo cồn bán dương trong một lề với nhà nói chụp phật ra cho nó đào chụp phật dưới cồn với một thủng chống với nó tập phật ảnh phật với nhà này mũi lễ đào khơi thà việt à cọ mền á anh nâng chẳng dây thà thom mà chiết bỏ dương việc bị khăm chịu khôn dương đại dương dương chộp nâng pro thực hơi thà nâng việc cực kịch mền
là bài những nâng cứ thiệt tổ mền dùng khơi chăng mỏng ăn miếng bẹp pon mũi cấu này chỉ cá bẩn nè cơ bề miên chi ở tỉ pol khla từ lơ côn phần tái bây giờ cứ thả lẽ nâng đầm bay tại côn dùng khâu chặt anh khom lẽ anh khom cho anh cho đầm bay về lâu mới về lâu đã chăng với nó là khâu chặt nó vô à côn sầm bạt lẽ nó vô màu là u không chặt giờ nè chẳng bây giờ lẽ pro tại khơi nơi ẩm pơ nâng mình là ó tụi bay côn mình toàn bàn cài trái có dương bàn là ó luôn dương đài thế nhé mình ọt bàn phó lê dương bàn phó lấy cứ dương bàn chlong phót nữ là bài nhà bài gì mục ạ dương bàn chlong phót bà đạ dương từ chỉ xa át bà đạ nè nè ưu tí hoa chứ thật đáy dương bà lạ hay côn bà lạ đài đài phép ôi bên liêng bên liêng chẳng dừng liêng đai khu này đợt liêng ấy côn ọt liêng khăn côn à thế bởi dừng liêng đầm bay ôi ta côn phơ tam thế bên mình sao sẽ bài chật ấy bần tế bởi dừng khuyên đai bởi lát liêng hái côn ọt liêng vô bị thịp xin nay nom côn tiết đầm bay ôi côn liêng bần tế mình tự chập ôi bởi lát thủ lý vinh bruột thì côn ọt liêng thì vì bruột nó bê để dừng liêng với sát bắt đầu hơi vì sát bắt đầu hơi đai dừng nâng hay dương ban put all energy mình này tha nấu bê để dương nai nom côn ôi liếng viêm chăm bệnh lơ côn dùm bạch anh không liền hai anh mới không liền nè bệnh chẳng tụ bay dì vô khuôn anh chỉ ở tìa hó còn nấu ta bìa lọ nè côn trong ngày đáy sát liếng thì nhé phục liền mấy nhé xa ra liền trẻ anh nâng vô chi ủ tìa hó vô chi cùng rùi mến an côn dùm bạch đi nên chẳng hay mà giang tiết ca này nom côn video vị thi mua giờ từ prà về mình từ group samai ca rồi có group bộc cô tề chẳng miền cam vị thi là o vị thi này nom côn trai ấy ấy miền vẽ kịp và riêng clay clay rồi có video ấy tam YouTube vô ấy cái bây giờ chờ nè cái này nom côn hay dương mơ trà ăn dương trà chơi được trà ăn tích tứ dương đừng khơi thay thế trở ra côn dương đôi côn là kề nên nhẹ chạy một lấy nó buộc buộc trở ra nơi dương cá mò đôi cái này này chẳng vô tao bị thi mua vô tao như vậy nó bị ọt trời chẳng thở sắc xa ở vô bị côn nùng miền pê khá dương tiêm tia pê dương tiêm tia trong ôi côn là ó bên là ó tam dương á tam dương trong á nó có chỉ khoảng hà đây chẳng dương trở sạc xa bì ổ bạc xài bỏ côn sạc xa bì châm nông châm nô chặt bỏ côn là ngày bà tam chỉ bạc con xử linh nâng kì ôi dương xu ở chán chiên ôi dược bỏ bên là chỉ thom mặt đá phung mặt đá ấy. Nơi là gì dân dân tràn về bắt đầu trong cái côn chế trong cái côn cho nó chiến xua tự chặt côn thì côn trong thứ ấy nó sâu là nó nghe nhưng lập riêng khang con xử lý nó khơi ngày mình nuôi dân miền tây khác với miền cầm nước khlu này đây phần đập bê kê ở đại su chỉ vì xét mùi mai ở nó đại su côn trong ai từ côn thơ đi trong ai từ côn thơ nó tới với trong mà lại côn nó tròn đội miền rừng kinh dây bạc nhóm em đang thật bật được cả mình bật đấy côn trong riêng bị chia xe hay đó phục đáy nó chơi tạo côn riêng độc tờ này cái anh bán côn nó của riêng vô độc tờ đó bán vô xe nhà bắt ôi âu hái cho kho ngọt không nó không bộ mai ở trong bán riêng ỏi tại vì bán riêng ở xây được luôn anh chồng chẳng á chẳng chỉ mua nâng ca bật đau ở phơn đi ở phơn nó nâng tra mình nâng chết tận anh dây lên thăm đá xã xã xua con anh chẳng thơ ấy con anh miên cầm nứt dạng mạch đai rồi mẹ khu này chẳng thở nâng cầm chịu tia hoa khắc lạc đi luôn nư chế bạp bạc xa dù bó phía chẳng kia ở dương xuống xuống hói ưu thức kia đạc cô đau chân hói chong à nâng chất đâm bay chong à nâng con anh start bị tận nà
miền chập đam pi tân à đam bay ở miền miền cầm nứt cất thật tới từ bờ đại cô đào chẳng thấy tôi thấu chập đam mấy đam bay ở từ đó cô đào nữa ở bên miền cầm nứt khuôn này nữa hay bờ côn từ ca chìm núi à nắng tam dương chui bằng hào chẳng từ ở từ xu là đi là nô đây thì chỉ mà nô nè che đằng để chẳng ấy này like sound chấm điểm số lục kêu, số lục kêu chơi phần dồi ta bài trái chỉ ở thà rắm rồi ăn được thà rắm yang mặt đấy đôi mặt đấy, yang đôi mặt đấy ba rắm tại mũi nẹt kha chồ chết, nẹt kha mình chồ chết, ba chết ca rồi lột chỉ khẩn nẹt hơi nốt, ta hai đầu váy ban chỉ chất đuông ti bẩm phớt lấy a có sao và cái chất nặng đuông ti bẩm phớt lấy ti bẩm phớt ti bẩm này hay tất cả bị cọ sao bị bạc cái chất ai thuê cách rầm lốn san tây rần nặng cách tư tạ ti làm phần nặng cách đời rầm lốn vô thạ phần nặng cách chuyện đau là cứ nơi khăn ông ít thà ròm nâng vì miền sập hề về ít thà ròm nâng và lại cặp bạ ít thà ròm sập hề về ít thà ròm cư dân vô rồi bỏ để tu tư đây là o tu tư xâm rạp mà nụ tu tư phía trà ơn thì họ đôi chìa rụp ca sạt sạt chẳng hạn nè vì ai miền này là ở chỗ chật mến bằng tay thì tu tứ mà nó phê cho ra mình tỏ nâng ca sạt thế nhưng ca sạt nâng vì đôi đôi việc đọc mô về pinh tức bò để bô để khăn là o chẳng móc nâng hai ta sắp hề vẹn ức thà rộm xùm lên chẳng đấy xùm lên bị ruột xem lên để mình cái chạy cái chen mình cắt bị ác của sao là chết khi nó biết chưa sập hiệu về tha ra mày để dây đôi của sao là chết máu xem lên nó đôi sập hiệu về bao vé cứ lõ trên bị chết lõ cứ xem lên trên bị chết lõ xem lên nó đôi sập hiệu về cứ lõ ngoài nó hai thằng sập hiệu về tha ra vấn đề này số số tha với mình này cloud cho chết đây trừ rồi nó không ít thà rắm nâng ảnh thà rắm vì miền sập hề về ít thà rắm sập hề về ảnh thà rắm nâng bảy cặp bạ cứ đau cầm nứt to luôn ưu thế họ tha sầm lên bảy thua nâng cứ chia sập hề về ít thà rắm chẳng chia à tách ít thà rắm tiện cứ chia à rắm đó là o bấm phớt đây sầm lên bảy thua nâng vấn đề phụ này cuốn cụ đây để thầy ấy nó lưu dùm lên và thấu ạt bà này khăn mà sọp mà phân số thật ta tu dùm lên và thấu nó tâu chìa ạc rõ bên thế thọ để nơi ta là o ta đáy phân thế việc tâu chìa ả nứt tha rõm tâu chìa ả rõm đây mình chỉ tì bà thân á mình chỉ tì bình chất rồi bóc bụi này cụn đây là thầy nâng chẳng dùm lên và thấu nó khai chìa ả nứt tha rõm bó đây là thấy đai mình chỗ chật nút còn tay mình mến chia sập hiệu vẹn anh được thả rõm ấy cứ chia bà rẽ cặp bạc được thả rõm bà rẽ cặp bạc mình đợi ca trái rít luôn này đợi ca cất luôn này rư có đôi chìa phụ trộm đôi sập hiệu vẹn vẹn lò thế vì mình mê rộp cho ra cái kịch xoay thế nhé kịch soi miền mê rộp tràn vì chia sập hề vẹn ảnh nứt thà rộm chặt tục thăm mình lọ vẫn là bởi trụ vực hờn
đây tôi vừa sửa phụ chồng nó về khai chỉ ít thà lắm rồi bỏ chứ đủ có phần tay mình men chia sẻ về ít thà lắm rồi bỏ chứ đủ tê tại chia ở đây các bạn ít thà lắm rồi bỏ chứ đủ nghe đời cầm nít đời về chỗ chật về nhìn về nhà đôi chưa lửa muộn không bồng côn đó, mà có flu e cứ đời sập hết với ăn lo thế về sập bộ đời mê rộp mê cọc vinh nông thế nên về cọ mền chỉ ăn được thà rằm tại sầm rạp đằng cỡ khai chỉ ít thà rằm rồi bảo vía tại đời bà rẻ cặp bạn mình men chia sập hết với thế ơi bởi chất cao rồi lót khả nạc khả nạ hơi nốt ta hai đã với ban chìa chất đuông tuy bẩm phí nâng đuông này à có sao bị bác đuông tuy bẩm phớt nâng đuông tuy bẩm bấy này à hay tất cả có sao bị bác cái chất ai phơ cách rùm lông xong tay rằng nạ tư tạ tiền làm bẩn nạ đòi rùm lông vô thạ bẩn nạ cách chìa đàm bà nơi yên thì yên mà bỏ chặt vì pro tam panh chật thuế đậm bông bẩm phật đại lang can thuế nó cứ trao tài chia avacana này ba thuế này thuế thì chia thuế chậm mỏ thuế đạt thuế cài nữa rồi hãy bán đó vị bành trạ bình nhiên nà muối tam xòm của rồi tới bạn đo tu nè ti sam và đại chán nạ tự tu vì ạ miên nè nà tư riêng chăm vì chia nì dìm rồi bỏ chật vì ạ miên thạc cao rùm lốn rùm mân rùm lốn tay chia đầm nạ cao đại vì ai cao bàn nâng đầm nạ cao vì cao ọt bàn chẳng vừa chật nâng vì ai phơ sang tay là nạ phong vì ai phơ tật tiên làm và nạ phong vì chân này dìm rồi bỏ chật chẳng hay vì giang tiết miên tê khla chật khla vì miên trâm thật sang tay là nạ thầm triệu và nạ tức vì ọt đo tật tiên làm và nạ tờ tại bởi ai đo tật tiên làm và nạ vì tôi là bật tiết chì mùi nâng à rộm để chìa tệ mà hoàn ta rộm với chân tờ vì chân này dìm bỏ chật dừng rịp chom oi vía chạy viên cho tam dương và bán á nhưng có mình ai chơi tham mít ở về lớn nâng này chẳng ban nâu chùm nội nâng ban bọn ở dương riêng bị than riêng bị cạch bảo vệ nâu rủ viên na rủ viên ná đại vì ai cao bàn nên mùi tiết chứ ôn ly hình chùm riêp xua lục rú bì chùm ngài bạp chùm riêp xua nên khi miên sầm nụ mũi xong xua lục rú ta miên bạp đài rì đài đài lì bà sông tư sầm bế nẹ miên bồn xạ thống rư nẹ miên ẩm nài thông nhôm còn để chơi từ tam bề vị này bản tích thà chia phì khọ sống chia phì khọ xa mình này nâng mình ai sum pe nè na bàn tế sum bay tê và đà chẳng chia phì khọ lục ai sum pe bàn tại phì khọ để chạm và xa chiềng ai bị khọ chà và xa chiêng nứng đàn ông nông lệ khăn để cù sầm bẹt tiệt bà sân chia bị khọ chà chiêng từ song cầm phung đã tô ấy có mình oi sầm bẹt rồi có krat cai ấy có mình oi sầm bẹt cầm phung ta bằng chun chặt từ can rương ấy xây ở đằng khâu này có mình oi sầm bẹt
hai bởi chi anupasamban cứ mấy nè upasampati mấy nè bu hắn cứ hai tha avon tỷ diệp bộc côn thằng oh avon tỷ diệp bộc côn prai tha bộc côn đại bị khọ xong mình có bài sấm pe hay thứ hai bằng cùng chẳng hết chi ba bảy chết nên mình chạm bạch từ sấm pe kê tê tê nơi việc nâng chôm cả na này dễ tăng pin ở chi lục xong dễ tràn hơi ai mền tên tư bật oi tên là o tư nẹ thông na gọt màu sở bèo bình đai chẳng hắn dạy mẹ nữa tại dân bật là o nông tu nà ti rồi bọc luôn ai hói có khám nẹ thông na trời cao ở dân sở bèo gọt đai gọt nàng màu sở bèo bình miên rương chi ưu tỉ hò càng để rèn để chia xua và ông vì để xong đây xem mà nãy bạn để bạn xua ở mờ khơi nhá là ta phong này xem mà nãy bạn để bạn đang như mấy ông giấy tăng vì rẻ từ là hô đã chờ và ông xua chơi xua thà xua sạch đánh nhá nghe xua thà đừng bị chia chấm mũi ấy đôi chỉ bảo bạn bạn xin để tị cò so rồi còn sẽ nhầm về mình chăm chấm mũi sạch vẫn đang đặt tua ong mũi sạch hay tua ong mũi tiết cứ bè sao mà sản phẩm nâng mà xua và ông thật ta phần này cả bù nâng bàn giang mạch ông tập bốn và ông này dây thẩm sắn này và ông lực của tia hoa thà bờ miên bờ rạch mình nhẹ thọp trên nhẹ bầm ráo rồi bỏ bề hơi chia rồi bỏ mà hơi thọp chua sải ao thọp thôi cây càng nghề ao dễ đúng chứ nhẹ bầm ráo sẽ đặt tay mà đón con để cày máu bờ rạch nó có đẹp là chua sang nu chỉ ba bảy chết hai miên ca và rất là o tiếng cay tiếng về cha tiếng chết hai bẩn chun chết từ căn vì về cứ sự cái đấy ngập ngập hay cày máu prairie chia có chút nâng bờ rạch mình đẹp bu hải nu ta prairie chia nơi từ vô bờ rạch nu tập chua sải ao tiệt tê vô từ bầm ra prairie chia tiệt tê bán đại nhân tha bò bớt bờ ông đã chìm rán ba bờ rạch nu bán lẹ bông phết chỉ hay nè phết từ căn nó đom mà phết hái bờ bớt là o dạng nụ hỏi là o đời sao đời sở mà thị và nhà đời cho nụ hỏi nhưng mình trăm tay mình hai bỏ rõ nụ màu prao tí tế miên tệ trâu lực đầy sầm bé hai nâng ốp bà thông và chạy buồn thiệp hòn vậy đó chân phết mùi nâng đầm bay ở phung phua đầm bay ở ban ca cổ rốt ca rộp an nhưng mình đầm bay ở kia cổ rốt trong dây tha ôi bị trầm tư là o nó cứ cướp trai sực hà nè hời riêng đại bị khọ song tư cướp cứ trai sực hà cứ sơ sơ mà thị bà nhà thế ở miền tư cướp có họ nà thế rùi bị chỉ phết đại dương mình tư ca ấy vẫn à nè ngay tư ca ấy chả nữa vẫn à phết tao mà chấm ai nè mình dạy chấm bài từ dùng bè dạy chúng cứ tha lúc nè thôm thằng lái còn lúc đang cầm món nó chúng cứ chắc còn con cùng ban riêng vì đây bỏ lục xong chẳng tới có con đăng tha lục sập bẹt khâu lục sập bẹt tới con đăng tam mở con tha oi quát thử ca oi lục tới sập bẹt có chúng cứ tha đôi chiều mình mẹ này cuộc nhom lọp chụp nè thôm chờ anh đài cả nhom nâu lục nâng nhom đài sập bẹt đài ai phong đại lưu thắng ắt sẽ bài chặt sát lộ ắt sẽ bị ảnh đại lưu trắng nhung chụp nè thông thông chờn ta chụp nông bị thị bôn ấy thì mình chụp ấy đấy ngày bạn còn ta đời dân tầm lọp chăng tư oi sùng cung nông chỉ chơi khnề sập bè rư mân sập bè chẳng màn vô thô vì nay vô mau vì này chay và đói tới bị sưu thành ra không bị trai bị đỏ nông biên dây chứ bà vì quan thì dạ bọc cô mà phay môi nông ai bộ cô na để cô phải cùng nông vợ ông phải riêng hai ở hai ai xem
cả nhà xem kết thà chỉ ba bảy chín chỉ xa mà đây tôi mỗi cả đôi chứ ơi ta vừa biết là o sắc xa là o vừa biết là o miền ca sừng rùm là o cua đò ca sừng bẹt phải cùng hơi nẹt thùng ná của sừng bẹt lục bàn đài chẳng á để xem mà na nơi từ chưa chạy thà đòi xa miền bật thua miền bèo biển này rồi ngày nâng ở nơi miền ca sọp xa dương nơi miền bảy đỏ sầm rạp riêng chẳng thêm nhầm sừng không tha cả lại nâng mũi khmer nè thôm na từ tiêm tia ở dương sụp quạt tê ở dương chưa bỏ xong nâng từ sụp quạt tê ở tê hai dương cua tài ở xa đầm lay cả lại nâng ngày và nâng đó nhầm mình chỉ ca tuôn miền bỏ xong này tê bằng cần là sầm nu cả làng chẳng hay khi mà ở bon phổ dương đăng hay nè sẽ đáp trong của miền nè miền mục nghi ấy đây hay bậc khơi lột sụp bè chẳng bà ai chui phép lột bán phép tư chẳng á ôi lồng trái bài sụp bè nhưng mà nè tê chẳng tới nè à, vì môn thầy dân mình đăng cho còn là dân đăng chẳng thấy dân dân phép lột là từ mới lồng trái cũng bài sụp bè nhưng mà nè tê theo tập văn năng tư ở đây tê bài sụp bè nhưng mà nè tê năng tư cho bà anh nhát ở trong căn nhà trong bà sầm nô tì mồi tạm một đón Miss Gingery chấm điểm số lục rù pi chấm ngay đòi cô rụp ba chấm điểm số nhóm miền sầm nô đôi càng cầm muối khăn nạ đàn nơ sóc sọc chất nực hơi như đường ở bầy muối đai mình lõ tao về chị ạ à cổ sáu rứ Paul robot ạ à cổ sáu Nobel đàl cần đã chất đại cao hai dân lợi chia sẻ cả một hiệp muối về mình mềm miên để chất muối bộ phê đối dân cực tế chất về thơ cách tu nửa tì tạm nì dìm rồi bỏ về ta mình là ổ dân bắt đầu từ lưu ả rõm và đưa có bắt đầu từ lưu chất mình là ổ ả rõm mình là ổ khá mình bắt có tha chìa rương mình là o thế, ưu tiên họ đôi chìa ca bì cha ra nà tụ đào hiếp mình tiên rồi bỏ sang khá ra thô anh chẳng chẳng hiếp mình tiên nâng vì mình mến chìa rương là o thế vì mình mến chìa rương bà nạ thế cứ chìa rương trai lẹ thò còn tới chất đàn nực hơn tụ đào hiếp mình tiên tại nực đòi bà nhá cứ chìa mà hà của sao nghĩa vẫn tới bà sân chỉ kết tự đoàn rường tự đoàn bịa xâm đầy rồi bỏ nửa đợt tây nà muối đà nì dây ở vầy mình lò đã dương rư của rương khát bong trọp xâm bạch ở chân tứ xâm khăn thật tới dân kết đời chật ấy kết đòi sẽ kết đầy xâm vế kết đòi khơn ta xong khá rồi thô sát ta mình ai tục chật bán rư của kết đòi sẽ kết đầy thân năng thân ạ bà kết đòi sẽ kết đầy thân năng thân ạ nó huy chỉ ạ à có sau chế tô sản mô lệ chất. Anh đang trâu bình chạy là ổn nè. Nói bây giờ sắc xa bình thèm bình lực chứ sẽ cầm một hiệp mũi hay ở khi nhóm tha chùm nụ mà chả xa mấy chất nâng cư tha mình ba nè. Tiếp bí tam thô đại ban xâm đánh bây giờ mà xâm bút bà rộng mạc rú chỉ nẹ rô khơi nơ sẽ chả thô mình mến chỉ nẹ bóng cao thô thố chứ thông mà chết tặng lại để cao bồm đòi hát đòi phòl cho hai đòi với tớp trung ai bình nhật sức hạ bọt xâm rạp bị khổ sống hai bao bị khổ sống bởi bật trú sâl nâng ai cho tự căn tục cơ tệ khóc bị chôn thông mà đà tù bình xôm lục rú chui bình dốt đòi ăn lục rú xôm ô cun lục rú đòi xa hình chê đòi xa mên tên tứ nếu bây đại bệnh bảo mật cổ rú bỏ ông tớp tệ bàn trá vì khó xong nên mình miên sạc hạ bọt tệ chẳng á mình miên vì này xâm rạp hàm bàn tế đại xá nẹ từng nút chỉ nẹ bảo đảo nghĩa
chỉ nè miền chợ chỉ là cái búa hay nghi nằng sầm rạch nữ quân ở thua tròn cái búa đôi chân này mình chạm bạch trời ca thua vì này sầm tơ trời ca vì này chỉ sực hạ bọt nâng mau vật hạt tề vấn đề vì này để cả láng có búa tài thua cả láng được nè mình men ót thua cả láng hay miền vì này tề chẳng hay roi vì này chẳng ót nước chia sực hạ bọt miền bọt để cù sực xa đầm bầy ấy đầm bầy rìa răng nơi a sở vạ thoa rìa răng nơi a của sở là thoa đây với cả lang nơi ai chỉ bọt để cù sực xa chẳng hãy bán cho một hà chia sực hạ bọt vì này chia sực hạ bọt nâng để xâm rộp xâm rũ ấy cổ sở là thoa chùm rán hay nâng rìa răng a sở vạ thoa đây là cả lang cùng ôi với cả lang tập bần nọ ưu tiêu hoa đôi chì bao mình miền thay ở chê tần à mình miền cả lui tế chân sực hạ bót đài hàm lui nút có mình miền đài yeah. Chân su tha sực hạ bót năng ai ai cao rứ thọ tê với cao bru hạ của sao là thô tê ta tớ miền sực hạ bót năng đầm bay hàm pram ấy su hạt ấy ban chưa bật bật khó sực hạ bót năng tư nở ruộng tư can tục ở tệ chứ dân cực mà nơi bê đà bà bật khó nơi sực hạ bót bà bật khó nâng chia cổ xó rư ạ cổ xó nhé chia ạ cổ xó đôi chìa vì khó nẹ bà bật môn kế nơi tam sực hạ bót mùi mùi nâng hạ thà vì khó đào mà bảnh nhạt ưu tiêu hò đôi vì khó xâm lạp mà nô vì khó xâm lạp mà nô đồng bôn kế mình trở lại bắt bà ra trực tế mình trở về nơi bà nhạt tế lúc bị khó xâm lạp mà nó mùi hái rưu nâng cao đo bà đồng mềm và phía bà ông có bà nhạt sẽ khá bắt bà ra trực tì mùi ham bị khó mình ơi xâm lạp mà nó rồi mà tiết bà bị khó na xâm lạp mà nó bị khó nó trở lại bắt bà ra trực cứ trở sạc chênh xua thả tạo tốt nơi ca xâm lạp vì khẩu môn đài mình toàn trâu tố bà ra chức hai nâng vì khẩu khói đài trâu tố bà ra chức ai thuyện nó rộ đôi khả nê thắt đôi khả nê ta miền này thả ca đài vì khẩu xong nó bởi bật khóc nơi chùm nọch nà này mối nó bởi tu chì khắc miền vì này hám có việc cả lãng đói ạ của sao là thố hai ạ của sao là thố nó nâng nâm vì khẩu nó tự can nó rộ đôi khả nê bà mình biên ca bởi bật ạ của sò nâng tế vì nấy có khám hiện đại chẳng vì nấy còn tự chui xâm rộp xâm rùa nâng ham a sở vạ phô cầm ôi châm ràn lãng tại bật nọ cứ bỏ ông chui sạt lâu tế bỏ ông chui xâm rùa nẹ buôn nâng tế mình mên chỉ ca bỏng cao tế chẳng á bà bỏ ông bật cát quý anh ấy bỏ ông bật cát anh ấy bỏ ông bật cát bên tam bất tôi là bật khâu hai hay khơi ta cầm hộp nút chỉ ạ của sò là thốt bàn bỏ ông hàm nhé nâng chẳng ủa thì họ đôi ca pol uất ốt tệ mà nó sẽ thòm chẳng vì họ pol uất môn đầm bóng mình toàn trả bạc bà ra trực tế to là vì họ pol uất kháng cãi để bảo ông phải nhạt hái tớ trả bạc bà ra trực vẫn là tô này pa pol uất nâng tô được nè nào đó là bảo ông đại vì nay ham phải nhát cứ mình đây ta sầm rộp sầm rúa đầm bay cầm ói bị khó nâng trâu tâu hình chăng tiết cầm ói miên ạ của sao hình chăng tiết rủ ạ của sao bạp nâng nâng nóm bị khó nốt tự căn rủ tự căn à bài dập hù nhé chẳng vì này nâng mình mên chỉ ca bóng cao thua tế cứ chia sạc hạ bót để chui sầm rúa cầm ói can ạ của sao là thua hơi nhăn của sao là thua ói chùm ra ơn tại bần nọ chẳng bằng dương có bay sắc xa phí bởi dõi nếu bởi vì nấy miễn đo tự đọc với nó đầm bay nơi chỉ sắp không xong bay sẵn có sẵn cơ nẹ trú xa lệ ấy nhé nhé chá rạ nông nâng ạ bởi dõi chờn chẳng rồi sự khá bọt tầng o nâng cứ sắp tới miễn hai tớ bảo ông bảnh nhận bà Thank you.
tôn mà rần này chúng đẹp xua lục rút nhầm chọn xua nẹ ná sang báp nẹ nâng tự tu lầm bờ báp rồi bọc luôn ai mình tế lục rút rút nhầm tay lưu kia này dây tham mai ấu nẹ sáng cô nẹ tự tu lầm bờ báp nặng bồn đòi mình tế nó cứ tha cam bồn nào vắt ở tay lô cào ồ mây linh môn tha ọt lưu sầm lên tế bong phong xem xem ơi tầm đăng xem phong mới nhìn bác sẽ đọc hôm nay tịch bong phong xem xem ơi lưu tạng đã cầm một na vật ở tay lô cầu nơi khăn ông áp hình hạp ba chữ về cảnh nét và ông sầm này mình lưu kê tha đấy biện nâng bờ bộ bụt ọt sầm này mình bị na chèn dây thế bọn thà cầm ma sạc cầm hệ cầm mà tia dưa tố cầm mà vô nị cầm mà bọn thụ cầm ma sạc cầm hệ nâng cư ở dân bị cha na thá à thà mà anh miền cầm chia rồi bọc luôn cầm ma sạc cầm hệ cầm mà vô nị miền này thà cầm nâng chỉ nẹ đo cầm na vô nị nâng nâng ra được cầm na để xong thị máu nâng cư thà cầm để sang máu nâng bị oi cầm na cầm mà còn thụ miền cầm nâng chỉ phao buông giang cầm măng cái này xà mị mà anh đừng thưa nữa cầm ná cầm là già nàng vía lọ cái đấy ba bà căng vía à cọ cái đấy ta sát tia dưa tố phổ vết xà mị mà anh nâng chỉ tia giết này cầm nụ mình này thà nâng chỉ nẹ tụ tu mà rõ đọt nâng cầm nông ai chẳng á nâng bỏ ông xâm đáy mình mên là nà xâm đáy thì vấn đề cầm nó quyền miên thấu sắp xa lùm ất tiệt đây vì việc cô mới thà cầm là nà nông tụ tu là ngày vấn đề với mẹ con tay để dân trao sạc xá đó ưu tiền hò khăn ông kia tham với bọn thà vô toàn đê nạ toàn đê sọ áp ở tụt thê sọ tu sở tệ nẹ nà biệt biên đòi ạc nhà chùm buộc bộc côl đợt tê để ọt ạc nhà trong giấy thà tụ biệt biên kê để kê mình to nữa nghe mình to nâng chung cá khăn nhạc sao ấy. Mình to miền chán này chúng ta mình kịch sao ấy thế tại cái mình bạc càng đôi chỉ nhạc miền quân ở thuộc phụ phụ đôi bệ hạ đấy dạ thông đôi bệ hạ mà xăm phụ đấy nâng bóng to đấy ở nâng bên đây thà bên kia đời ai nhá đôi ẩm nai đôi sẽ cái đây crowd rưu cầu pra ẩm nai kiếp sử cót kê ấy nâng đôi ấp tỷ bôl ấy nà mũi để chắc thật chỉ ai nhà chỉ tâm đề nẹ nâng đôi ai nhà này vô toàn đề nè à toàn đề sọ cứ không bộc cố để ọt à nhà chân bộc cố ọt à nhà nè nè miên cô là thô đòi trái nó lộ ọt à nhà thì ọt miên pra à nhà ấy một lơ là nụ bình đề khá tiết khá biệt tôn sao ấy khá có miên à nhà ấy để to một bình đề chân không nông lệ cả nạ na cả đói chặt tục tha chưa mà nốt ọt à nhà nè đại kê ọt to nè đại kê ọt to nè đại kê mình pra ạt nhà mà lớn với nè đại kê miên ạt nhà đây tai kê mình to mà với nưng ấy à nưng chứ mà thà bộc cô na đại biết biến đo bộc cô đợt đòi ạt nhà chìm pua bộc cô đợt đấy đại kê mình to đòi ạt nhà với nưng á bộc cô nu nưng từ tua nơi túc tiền đọc tờ ca không về ba chìm bọn à là ngày đọc nâng nhầm rộp mình ọ thế giờ mà ngày nào mới nhầm rộp ôi thằng ọ chạm khá là tí mùi trâu bị nẹ sầm bát nâng ba chìa bọn nâng tí bi ai khôi kịch tử vô nửa thằng ngày nào mùi tí bay ai bị nẹ nhiệt chìa tí xa lạnh tí buồn ai nâng thlẹt khuôn chư thương nguồn tí pram ai nâng vì con chả đặc
chim rob ban đập bần nắng từng ót đọc tất nhiên sống khăn phải vô lên tích tha mấy ban ban dương này nẹt thuộc ba ba dương tụ biên biên là nà nấy xếp tất dương vì nền nhiệt xếp tất khu thân nẹ đo nhiệt tất khu thân nẹ đo nhiệt dương nó có chỉ nẹ rôn tục đáy vô dương bạc nhiệt chỉ tì xa lại năng việc thấu miên phải cháy phía tay tạm màu tiên rùm khăn nè vấn tái việc trâu mơ thả ta dương ban thơ cam và thai mà rửa ọt cam nâng chân bởi vì mình bay tầm nạ cao này cao ôi phó về miền tất thạc thông bên này cam về miền ốp bà chở về tầm này cam miền áp bà ra bà rửa về tầm này cam ốp bà chở về tất thạc thông bên này cam chỉ cam để ôi phó là chuyện nặng hay ốp bà chở về tầm này cam chỉ cam để ôi phó là không chia tìm bì ôi bà đại xoan thị ấy chân áp bà ra bà rửa về tầm này cam về ôi phó là chết bà to tiết bắn áp bà to tiết này hẹn sao ấy vì riêng sao ấy nè vì riêng sao ấy tại tại à cam riêng sao ấy nó vì ở từ nà đây vì nó chăm mơ bây giờ trẻ thơ của sao vì ở chỗ mọi phò lẻ cam chết tị bay và to tiết nữa bây giờ rót từ còi vĩnh mình đây thả cam tăng tị bay chết muôn nữa đã vì ở phò lấy vì sao pi tất thật tham ở đây về từ này cam để từ ở phò nông chết nô đã ở đại san thị chết và to màu tiết hay sao pi ảnh năng sao pi ảnh năng nơi chết áp ra ba để về từ này cam nữa vì nó chăm mơ một bờ dân ba chục bón này vì nó chăm mơ một bờ dân ba chục bón nữa chân bàn cam mới thấy hai thằng úp và thom và cả cảm đào pe dân thui ác của sò na muối tam bất bây giờ ở thui ác của sò là cam đang bị ở toàn ở phò này vì nó tại vì ở toàn miền ở cả ở phò này tuần đầu bây giờ thui ác của sò là cam na muối ba chục bón nữa à cam ba chục bón bao dân nữa vì châu tàu úp và thom à cam ở đây tặng máu mà ở phò tàu ở dân bảy tỷ nhiệt ở côn sạp chân tử con dù tập côn sạp nâng còn mình cầm bỏ viên đài còn mình cầm bỏ viên đấy nè cầm bỏ côn nâng đài vì tớ sạp tử con tay cả sạp bỏ côn nâng vì tớ ở dưỡng chư chắc mấy bạn tớ ở dưỡng chư chắc mong pi nó ở cầm mùi cao bị chết muốn nó côn nâng sạp kì hãy dưỡng nẹ xa tua nâng ca sạp bỏ côn nâng thấy nhá khi việc hình nách này vì nó tập cầm là nó nốt ở đây chân cam nâng cam để dân o nâng côn sầm lạp kê cao bị chết môn nâng với ạc ban mà ôi phó là dân sạp tê tại vì một tiên chất dân ôi dân cao tục tô mà nó sơ tài ngọp đấy bê để côn nâng sạp bố ẩm bơ để côn nâng sạp kê bị chết môn nộ khi cam được khẩn nạch nha chân này chân ban bởi dân mình sạc xa ẩm bi lùm đạp lùm đòi nê cam đấy bọn ta cũng kết hò bọc cam cũng kết côn đã kết chuột còn tay bọn nâu tay bà riêng bà riêng ở dương cứ tức hơn cho bà chè mỏng เสรีเพียบชั่วโมงเสรีเพียบจังระบ้องยมเมียนสำนวนมุ้ยคู่กับอาเจริญเล็กเรื่องอะไรแต่การมกระหูตัวเชี่ยมันจังเกิดกระด้อยกูเถื่อแบบนั้นระบ้องวิจิตรมาด้านนั้นก็เจตันนักเฮงเรื่องอะไรแต่การเลยกันนั่งยัยปนังเมาสู้ตักชมนักเรื่องอะไรแต่การเลยนักโดดคนนี้การปิดเมนฉน้ำมุนมันฉันนำมุ่งชมนู่นจีลูกซองนึกเคยได้เมียนไปนานตัวพลิกนั่นไงไอ้บ่นยัยปีอนาคตเถื่อไอ้นึกเคยได้แพลนเถื่อในเถื่อนู่นจีเรื่องธรรมดาปนะมูลเหตุไอ้บันจียังมีนกับนัทธาเต๋อเฟื่องยังน่าจะมวยนังกาหรือนึกเรื่องอัตตะกาเนาะหรือก็เรื่องอัตตะกาได้เสรีเพียบนึกเคยนั่งเฟื่องชื่อจับเฟื่องอ้อยกับบาดเจ็บอุ่นเนี่ยครั้งกิจจังแต่จำนั่งตา
ឯអ្នកដែលភ្លេចអស់គេហៅ dementia ភ្លេចការចងចាំបាត់ការចងចាំ short memory អាហ្នឹងវាទៅជាជំងឺវិញតែលែងចាំអីសោះទៅជាជំងឺហៅថា dementia ចង់ឲ្យលែងនឹកអីទាំងអស់ចឹងមែនណាឃើញចាស់ចាស់នៅ nursing home អីហ្នឹងក៏អត់ចាំភ្លេចនិយាយមកភ្លេចក៏សួរហ្មងទៀតភ្លេចភ្លេចអស់បើយើងចង់ទៅភ្លេចអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថា memory របស់យើងឡើង work ហើយអញ្ចឹងដល់វានៅរឹករឿងអតីតកាលបានល្អហ្នឹងមានន័យថាសញ្ញាយើងវានៅល្អតាមានជាសញ្ញាមិនល្អឯណាមិនចឹងបានណាមិនដឹងថាសេរីភាពសំដៅដល់អារំលឹករឿងអតីតកាលមករហូតហ្នឹងតើវារំខានឬក៏វាធ្វើឲ្យឈឺចាប់ចិត្តដោយអត្ថកិតដែលឈ្មោះថាចិត្តហ្នឹងដោយអត្ថកិតមានមនុស្សច្រើនចេះតែសួរខ្ញុំហើយមិនចង់ឲ្យចិត្តគិតតែចិត្តឡើងគិតស្ទក់មានមនុស្សច្រើនចង់ឲ្យចិត្តស្ងប់កុំគិតអីកុំខ្វល់អីចិត្តចឹងប្រើការមិនកើតអាចិត្តស្ទក់ស្ទក់ហ្នឹងចិត្តដោយអត្ថកិតហើយបើគិតកាន់តែលឿនកាន់តែល្អចិត្តណាកាន់តែលឿនកាន់តែល្អវាគ្រាន់តែចេះគ្រាន់ថាយើងត្រូវចម្រើនបន្ថែមគឺសតិស្មារតីសតិប្រាជ្ញាដើម្បីជាចង្កូតនាំឲ្យចិត្តគិតរឿងដែលមានប្រយោជន៍ប្រៀបដូចជាស្ទឹងនឹងហូរចាក់តាំងពីលើភ្នំមកមុខរបស់វាវាតម្រង់ទៅទៅរកទីទៀបឯងតាណាក៏ដល់ឲ្យតែទៀបវាហូរទៅហើយអាទឹកពីលើមកហ្នឹងឲ្យតែទីណាទៀបវាហូរទៅហ្នឹងឯងអ្នកដែលមិនចង់ឲ្យចិត្តគិតណាប្រៀបដូចមិនចង់ឲ្យទឹកហូរអញ្ចឹងហើយតែទឹកមិនហូរគេមហាតែស្ទឹងទេអានោះទឹកមិនហូរទឹកអត់ល្អទេទឹកល្អក់ខាប់ស្លែទឹកវានៅអាចថ្លាហ្នឹងគឺទឹកហូរហ្នឹងឯងទូល្អក់ខ្លះក៏មិនដោះស្លែដែរអញ្ចឹងទឹកស្ទឹងដែលអាចប្រើប្រាស់ជាប្រយោជន៍បានគឺទឹកហូរចឹងវាហូរមកពីទីពោះទីទៀបហ្នឹងបើយើងបិទតំណឹងវាច្រាលទៅកន្លែងផ្សេងធម្មតាទឹកដែលហូរពីទីខ្ពស់មកវាអត់ឈប់ហូរទេតែហោថាឡូវយើងទប់ទៅនៅកន្លែងហ្នឹងតែហូរពេញវាទៅកន្លែងផ្សេងទៀតរៀបទៅកន្លែងផ្សេងចិត្តដូចគ្នាទប់មួយទៅកន្លែងផ្សេងទប់មួយទៅកន្លែងផ្សេងអញ្ចឹងចិត្តអញ្ចឹងចិត្តវាមានសភាពអញ្ចឹងប៉ុន្តែបើគេឆ្លាតបន្តិចគេប្រើបំបែកទឹកដើម្បីបន្ថយល្បឿនទឹកស្ទឹងនឹងកុំឲ្យហូរចាក់ទៅក្រោមចំស្ទឹងតែមួយនឹងខ្លាំងពេកគេជីកបន្លាយដើម្បីបំបែកទឹកនាំយកទៅប្រើណាអញ្ចឹងតាំងពីលើមកបើវាបែកទៅបន្លាយ1បន្លាយ2បន្លាយ3រហូតចឹងទៅអញ្ចឹងទឹកនឹងវាហូរចំទៅកន្លែងដែលគេស្រោចស្រពបានប្រយោជន៍អញ្ចឹងបើល្បឿនទឹកនឹងកាន់តែខ្លាំងគេប្រើកាន់តែមានប្រយោជន៍តែបើជីកបំបែកបន្លាយដើម្បីប្រើឲ្យអាទឹកនឹងហូរស្ទក់ស្ទក់ហូរស្ទក់ស្ទក់បន្តិចអស់ហើយអ្នកហល់ថ្ងៃដូចចង់បានចិត្តស្ងប់ណាល្បៀបដូចទឹកស្ទក់អញ្ចឹងបានចិត្តនឹងវារវះកាន់តែខ្លាំងវាគិតបានលឿនកាន់តែល្អក៏ប៉ុន្តែត្រូវរៀនដើម្បីឲ្យដឹងដំណើររបស់ចិត្តយកសតិបញ្ញាជាចង្កូតតម្រង់ទៅតាមទិសដៅដែលយើងចង់ប្រើណាណាកុំទៅចង់ឲ្យចិត្តនឹងនៅស្ទក់នៅនឹងអត់គិតអីអត់ចង់ឲ្យអត់ចង់ឲ្យចិត្តនឹងគិតអីឲ្យចិត្តនឹងនៅស្ងៀមចឹងបើចិត្តនឹងកាន់តែលឿនកាន់តែល្អ
ហើយបន្តែត្រូវរៀនពីចិត្តអញ្ចឹងបានព្រះអង្គត្រាស់ថាមនីលភិក្ខុទាំងឡាយចូលអ្នកទាំងឡាយកុំនៅក្នុងអំណាចចិត្តចូលដាក់ចិត្តក្នុងអំណាចខ្លួនគឺត្រង់ដែលមានសតិក្នុងការនាំចិត្តឲ្យគិតនៅរឿងដែលមានប្រយោជន៍នោះឯងអញ្ចឹងបើយើងអត់មានទិន្នន័យអីថ្មីដើម្បីឲ្យចិត្តធ្វើការទេវាចេះតែលើតែរឿងអត់ប្រយោជន៍ហ្នឹងឯងវាគិតបានថារឿងអត់ប្រយោជន៍ហ្នឹងឯង ទេហោថាជាមួយអ្នកដតីចុះវាចិត្តទៅគិតតែរឿងអីលលមានសង្សារគេបែកចិត្តទៅគិតតែរឿងស្អីស្អីញឹកអញ្ញៃមួយគេហ្នឹងព្រោះវាយើងអត់បានបើកជិលទៅនៅថ្មីដើម្បីឲ្យចិត្តធ្វើការបើសិនយើងរៀនសិក្សាដើម្បីឲ្យចិត្តហ្នឹងវាធ្វើការជាមួយរឿងមានប្រយោជន៍អារឿងមានប្រយោជន៍ហ្នឹងដែរវាចូលទៅលុបអារឿងដែលអត់ប្រយោជន៍ហ្នឹងតែបើសិនជាយើងមិនបញ្ចូលនៅអារម្មណ៍ថ្មីឬក៏ វិធីសាស្ត្រថ្មីដើម្បីឲ្យចិត្តធ្វើការទេវាប្រកាសជាតោងទៅស្ដាយរបស់បាត់ហ្នឹងឯងនៅតែជ្រៀងតើបងខុសអ្វីទៅស្រីសុំលែងព្រោះស្រាស្រីលបែងបងមិនប្រព្រឹត្តរៀបរាប់ពីគុណសម្បត្តិអូនតែប៉ិនបើមិននៅគេមានសមត្ថភាពគេធ្វើរឿងថ្មីនៅពេលដែលរឿងមួយចប់វាជាចំណុចចាប់ផ្ដើមនៃរឿងថ្មីមួយទៀតដែលត្រូវដើរទៅមុខទៀតវាមានទៅជាប់ជាមួយហ្នឹងអារឿងចាស់ហ្នឹងស្អីច្រើនឃើញទេ Bà sợ sàn sầm ạt xôm trên lục rú xôm đánh ẩm pí vị nấy ở bàn tráng chỉ bị xe mụ xào viết chỉ đám pru ấy lâu sầm bộ bài nẹ này giấy khoa ca bất mình vô lúc bí nấy bí thô bí nấy bạn vẻ bọn năng vị nấy khiêm chăng tục ở cả bà kênh bà kênh nà cổ bà ông vinh tráng tại xôm ạt này giấy trăng bình lây ở bà sợ bà sẽ ca dưỡng là dương chưa có hoa nàng dân trâu đã xa vì này bò dân đã miền cài giờ cầm bay về chạy cầm buôn mà nấu cầm bay nâng hai bịa sầm đầy nâng cò bất chưa sầm khan men sầm khan này đôi chia rương đại dân có bông khơi những ba chữ bòn nâng chân nâng này trong mình thả có bông phổ ổn dân đang đây rương ấy để cầm bông là bay khăn ba chữ bòn này nâng hay là bay từ đó kru chô rụp ấy tra ơn thà châu bản lưng châu vĩ nhiên ấy tra ơn tiếng đây mình đăng rương chứ bà ấy có chết ở cả rương nâng tra ơn à tra ơn nâng xung cùng dương chăng bàn à lâu rương nâng vĩ tra ơn chăng cho bần tay dương đại chỉ nẹ từ tu lpô đầm miền nâng có dương trâu tầm miền cái trái như thế anh đấy nè thà bò đầm miền nè cu ao về thu châu mà đòi chặt bò dương ហ្នឹងហើយចិត្តយើងទទួលថាពិតឬមិនពិតហ្នឹងអាហ្នឹងក៏ជារឿងសំខាន់ដែរដល់យោនិសោមនសិការៈហ្នឹងហើយខ្ញុំក៏ឃើញច្រើនដែរមិនបានស្ក្រូលមើលច្រើនក៏ក្នុងក្រុមក្នុងអីហ្នឹងចេះតែផ្ញើមកក៏មានពេលក៏ចេះតែមើលចឹងទៅហើយថាអ្នកដែលអត្ថាធិប្បាយអ្នកដែលចូលទៅវិនិច្ឆ័យយកទៅវិភាគអីអីហ្នឹងគឺថាវាច្បាស់ ច្បាស់ជាងសម័យជីវិតគេទៅទៀតដឹងជាងទៅទៀតអ្នកវាពិតជាអញ្ចេះវាពិតជាអញ្ចោះនឹងវាច្បាស់ខ្លាំងអញ្ចឹងអញ្ចឹងហើយបានវល់រឿងពិតទៅជាមិនពិតមិនពិតទៅជាពិតជន់រងគ្រោះទៅជារួចខ្លួនឬក៏ដើមចោតទៅជាចុងចោតច្រើនច្រើនរឿងអញ្ចឹងហើយខ្ញុំឃើញថា ពាក្យសម្ដីដែរនិយាយມັນពិតទាំងអស់ហ្នឹងខ្ញុំចិត្តតែឃើញថាមនុស្សយើងកំពុងសាងកម្មហ្មងសាងកម្មតិចវិលដល់ខ្លួនឯងតិចវិលដល់ខ្លួនឯងវាអត់ទៅណាទេកម្មហ្នឹងដូចកង់អតេះអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយដូចកង់អតេះអញ្ចឹងហ្នឹងហើយយើងឈូឆរចំពោះរឿងនេះរឿងនោះយើងអត់ដឹងណាខ្វះតែគេមកសួរខ្ញុំរឿងហ្នឹងវាមិនដែរបើមើលតាមរូបភាពមើលតាមស្អីស្អីថាខ្ញុំមិនដឹងខ្ញុំមិនដឹងទេខ្ញុំមិនដឹងទេ
nâng ngày chẳng về hô vì sai để dân kết đó rương nơi khẳng cao chẳng bằng về tục ca oi nhẹ sớm kết tục ca oi khang nhà thô khang tất là ca khang chú bạp khang ấy ở nâng cái sớm kết trâu miên phó tàng trâu miên ấy tràn để dân quý tập bị chẳng ai nâng mơ ta tạm kịp sai màu chú rú mờ chỉ biết sập siêu chỉ biết dây to khá nếp lơ và thay mấy nâng dân tàu viên chạy em cả thế nâng ngày ai bê để chu cho tôi lơ rương tế bởi rương khá kia sở bái ấy dân chu cho anh dây khó khá thở khá ấy vì mà sao miên nẹ cà tục ấy bân tên đực rương cà tục đó nạ miên nẹ sạp miên nẹ ấy hay tục sọc nông cru xa bạch bạc cru xa là hô đo miên nẹ sạp chẳng hay dân sở bái chất tên dây ở nắng vì ạ sơ là thô á vì ạ sơ là thô khá lăng á nông xâm rạp nhiệt mật bong bồn để chỉ ti sờ lạnh bọc kê cổ bông ta cao tục cổ bông ta sọc sờ đai cổ bông ta mến trâm ta sờ đai tê mẹ rong ta khả mạc kê phong ấy phong chùm dùl feeling bạp nâng nâng hay dương nẹ krau ấy nê bà tô nâng nê bà tô nâng nô dương đăng thơ bà tô trâu ọt ấy nê dương tư bà tô nâng ấy chân bán bà bút bà ông ao ao yô khuôn ánh chì ô bà ma át tà năng ô bà măng cạch vả bộc cố chlát á, ở che vô khuôn anh chỉ ôp mà nè hạ này nhé nè kia tại gì chẳng bà cana vô khuôn anh chỉ ôp mà hỡi cứ mình cua biệt biên mình cua bà hà nè là tì tì chẳng á vô chỉ ôp mà bên đây đã cho bà rương nó thẹn mà lỡ khuôn anh rương rương tục của về tận đây tục sau anh chẳng chẳng rương ba rương thẹn khuôn rương chứ cạn rương từ bật bong mà nó chỉ ti sờ lạnh sẽ sấy nó bao việc thẹn mà lơ khuôn dương ta dương feel dạng mạch dương miên ở rong dạng nè nè prai sờ mai còi bộ bột máu đôi chỉ không chứ có còn dễ chẳng đây còn dễ thà dương mình cú thơ nơ ẩm pơ nát đại dương minh prathna ok thơ chùm pù dương này ẩm pơ nát đại dương minh prathna ok thơ chùm pù dương dương có mình có bấy thơ nó ẩm pơ nâng từ lơ nè đợt tây đài đợt tây na cả đời đợt tây na cả đời nè ngày vấn đề bịa nâng coi chỉ bịa kinh dây cào ấy phần là cầm đất bọc kê cả đói phần là chỉ bịa đại bộ phận này dây rụi hai miền bộ phận để cà rụi hai thà át tà nâng ôp mang cả toa nè hạ này dạ nè kia từ gì và bộ cố vô khuôn anh chỉ ôp mà hơi mình cua biệt biến mình cua bờ ha nè đó tây lời cứ tha vô khuôn dân vô tụ đạn chân món á chân bàn nức hơn chân đôi chỉ bờ vật sẽ đặt dân đôi chỉ bờ bẹ bờ rò chỉ sẽ đặt bờ dân bờ bạt chơi màn tìm bờ lơ để tha tục bờ rè cứ chỉ tục bờ bờ ông á nè chân đập bờ prema hạc sát vô tục bờ bờ chỉ rè vô mò chỉ tục bờ bờ prema hạc sát chân bọn mình ai prom sóc tại ai nhỉ cứ từ thơ càng nghe đầm bay bị chia rẽ nàng chăng mà nuôi dân đôi khi chăng đại dân men sẽ đại dân mình men mình tray ấy cả đói tay có dân có chia bị chia chun mình nè nó không sợ cùng khăm ai dân ấy chăng đại nàng ấy nó về đại dân bị cha na tha ông pơ na muối dân từ thoáng cùng bè dân mình ai nè bố mình chắc là sẽ trâu bị mốc ôi mồm lông sẽ trâu bị non ôi rồi lấy sẽ trâu mau chỉ khai xong mà khai khai chỉ mất sẽ trâu mau chết xong mà khai chỉ đi chỉ nụ ấy chẳng tới cứ sẽ tới bầm non mình trong ôi nè đợt tí thưa ông bơ à cọ nè mũi mà lấy khuôn này này nhé biết thằng ông bơ à cọ tiền kết à cọ tiền để giấy à cọ tiền thưa à cọ ông bơ mình là ô nè mũi đầy dương từ bọn một bệnh nó cứ sắp tới dân và thằng na mình nói kê thơ ông bơ à cọ na mũi mà lời dân tề chẳng bao ông bơ na mũi để dân và thằng na mình trong ao kê thơ à cọ mà lời dân mình này thà bờ riêng luôn dân tha mình tới bắt đầu sẽ cái đây à cọ chưa chắc từ lớn nè đó đây có được như chẳng này và anh em khơi về vol bây giờ nắng hiêm rô po miền bật ắt bàn đây nè rương đo thằng na slap đo thằng na ấy chẳng ấy
hệ rẽ thần nấu kia hươn chấm ràng bố lục rú ồ, nằm ăn sạc đến ạ thầm áp hiếp nư sọc bố riêng khai bởi vệnh su sầm nùa muối mà nụ dương ở rõ tháng ngày sẽ đập thô dàng mách bán chất mình sẵn ngọm đập thô dàng mách bán chất mình sẵn ngọm thiết bích đập thô mình men vật thọ bầm nong rồi chất sẵn ngọp tê tên đập thô bầm nong đầm bầy ai vô đăng đồ chìa à để xong để cả đập thô nâng mình bàn miền tận nè mỗi thời đập tới chật ngọc mình chẳng nè nơi khnông à để xong bên đây thay chìa Paul bị giao để cả đập thô nâng miền prem thì mỗi cứ à sậu tăng sơn nè tệ o so sờ to sờ ấm ai đó clear sơn nè tệ so sờ đỏ no sờ ra to sờ lại à sậu tăng sơn nè tệ nâng cứ thả bàn sờ đáp nơi thua đây mình thọp sờ đáp những thua mình đây lư mình đây sờ đáp nâng dân đại thì chỉ sờ đáp tới sẹp tại bàn lư nè còn là lư nơi pịa đây mình đây lư nâng pịa trầm trư pịa là o pịa chỉ thua đây bè bờ rồng một kêu bờ ông sầm đáy cứ nhom cả nè nhom kịch tha dường mình toàn lư ói bị bờ ông chả nè mình dường đạp đạp tới trăm cả lại để dường ót đài lư nè còn tập bàn lư cả lại nằm bàn đạp nắng nắng hai thay chỉ an đi sòng tìm mũi bờ mình đạp thì chỉ đạp tới còn tập lư nó gọi lư đài ót bàn đăng nè ót bàn đăng tha bờ ông sầm đáy làm mạch đây nè ai thì bí sổ tăng bà rì giáo đẹp bê tệ bà rì giáo đẹp bê tệ sổ tăng nâng to sổ to sổ ổn tớ này đọa clip bà rì giáo đẹp bê tệ bò rô sổ ai dô sổ áo tô bò sổ ai to sổ ai bà rì giáo đẹp bê tệ à kháng đám ạ sổ tăng mê nê thèm đại bán sổ đạp hay sổ nà tệ nâng sổ đạp nâng thôm đại sổ đạp đó thì bí ní sổ tăng sổ đạp hỏi bà rì giáo đẹp bê tệ nâng thơ ai cần để chạy cho bà lớn mình đi thay sẽ đập nhận nhận nhồi nhồi vì mình sẽ đập tầm bồn thế này chẳng tì mũi nó cứ ban sẽ đập đầm bồn này tì bí sẽ đập nhồi nhồi vì nâng chạy cho bà cần để trả lớn chìm nội tì bấy càng khăn vị hà nà tệ càng khăn nâng có ngôi chân kho sở ổm càng khăn đó clear tới vị hà nịa tệ vị vô sở ế ho nô to sở ế vị hà nà tệ cứ cầm chặt băng nơi sự đấy song sai càng khang nữa nghe à, phải là song sai càng khang được cầm pì mỗi chúng ta càng kha vị tạ rồi nấy cầm pì nó cứ sầm mẹp cầm chặt băng nơi sự đấy song sai hà ta càng kha vị tạ rồi nấy này chẳng ai đi song tì bay nó pru thể bàn đáp đáp nhức nhức yul chiêm bốn yul oh sự đấy song sai này nè oh sự đấy song sai nông rương bồn bạp quần tô rư cỏ nông rương hạt phò lại xếm xế nắng o xịt đầy sòng xáy nâng à nâng chưa bị giáo ích nê ca sạp bật thua hào tha sạ văn nà nê sang sạ a nê song nê ca sạp nhé nhé nâng à đó chăng tớ đọc bê l o xịt đầy sòng xáy vì chi bà cháy ôi cao ức nâng a nê song tì buôn hào tha tịch thăng u chung cả đó tệ tích thắng nó sẽ xây tùa sẽ đo chân thò sẽ dân ăn được tích thắng ai đó clear tức ụ chúng ụ bình tùa chua sẽ ông phóng bọc chờ mùi má từ chìa ụ chung ai đó clear cả đó tệ có đồ sẽ áo to sẽ cả đó tệ bài thật thơ tích thẻ ôi tròn nè cả đầu tệ năng thơ tịch thăng là tịch thẻ ụ chung ở tròn nè cứ mình đây thà o cao bờ đập yul hơi o dịch đây song sai hết à tịch thẻ cứ ca yul luôn à tròn phân tam chế bập cam pol tam hạt pol mình bập prit bập prut lên chưa mong cô lúc nhẹ bao lại xem xem chẳng tới nè nè ngay ai đo tệ ban o song sai hết ban được ca vô trâu trong lưng chẳng hái
nè sẽ đáp năng việc ban nơi sự cái đây sợ bãi chất trẻ thà châu an thì xong thì pram năng hai thà chất tầm mà sạ và xây tật tệ chất tầm mà sạ năng cứ cho sẽ to mố ở mình nói tiếp cho sẽ to dần to mố so dần sò chất tầm mà sạ về mau bị chất tăng năng a sản bên này kịp xong tới chỉ chất tầm mà sạ độ clear bạn xây tật tệ bo so sẽ to to sẽ năng chất nè sẽ đáp rồi men trẻ thà chết thà là năng cứ về để oh cũng wow oh nó phep sao mong oh nó phep mình tư rồi dân ai prai tha sờ bài chất các bạn đấy khi nhẹ vô môi môi còn sờ bài chất vô trâu sờ bài chất nè này ai can can từ đáp can từ liên tới cô so lắm việc cả làng tràn bản nhà năng cứ việc cả làng ở sài cả sờ đáp vô lần ai ai đó tới bản nhà đã chỉ tu sau và nè thôi năng cả làng tới việc tự đọc nam cai về cha chất năng bật trâu trăng đó là bật trâu trăng phép chất để mình khuyên khuôn mình rồi vơ rồi về cho ra nó có việc cao tạm nặng bị bước sự thiên nặng bánh nhà này về mình men cao chỉ mùi chất rồi vơ rồi về nó tê vì bật cót chỉ cao chỉ mùi nâng chất đại dương xong là mọt thả ngọt nặng hài nếu bế đá sự thiên nếu bế đá sự tệ nếu bế đá bánh nhà về cao cao làng rồi tu rồi vơ rồi về chất cứ phụ ốt thạch chạ phụ ạ của sở hay bán ạ cà ná của sở về cả lai rưỡi rưỡi chẩm ran rưỡi rưỡi tu ốt thạch chạ rồi vơ rồi về nên có việc mình sơ miên ở cát để thưa ở chất nên khlên khlong đài nên vấn đề hai phần này ca đáp thô cô đơn này ca đáp thô nên men tơ ro chất ngập đi vì pro ấy vì pro nè đài từ đáp thô trong ban chất ngập nên mình vô là chất ngọc mình đi tham mạch phong bà mình toàn vô là bà thua nâng bà riêng tham mạch phong ôi xa con này vô mình đi thay chất ngọc mạch tế chúng cá dân khoan tế tô mà nó chỉ mùi nâng chất đài về cổng bông tế thanh thanh rương ấy mùi chân tới và dân cứ thấy bà cũng kết chán bếp lò tớ rô à chất cũng kết chán có chứ mô tham mình vô là thua tế đài rút tay mình bán sẽ đạp trâu nâng ấy được đài vô ông trung trả thà sốt số sáng lệ bà tê bà nhàng ca sẽ đạp thua đòi là ổ nâng rồi mê bà nâu bà nhà chẳng tư đá này ca sẽ đạp cứ đầm bay ca lang này bà nhà hay bà nhà ca lang về thơ ấy về thơ hẹt đời cua thơ hai về thơ ấy chất nâng đòn nâng sức đây sọc nâng hai về chất nâng skol nâng hẹt nâng phòl hai mình ca tục nâng hai đập bê đời bà nhà ca lang nô nâng để sớm từ đường phía để bảo ông ta ra thà bộ côn là ngốn miền khuôn anh chỉ sợ trớ bộ côn miền bảnh nhá miền khuôn anh chỉ tìm bẩn nếu bây giờ miền bảnh nhá miền khuôn anh chỉ tìm bẩn với chọc thầm nắng ấy chọc thầm miền khuôn anh chỉ tìm bẩn nắng ấy bộ côn là miền khuôn anh chỉ tìm bẩn nắng ấy chè từ bẩn là bỏ bệ bỏ bệ để na khăn bỏ cái trên bị phun na này tiết ớt đấy mình nâng thân bà đấy bạn mình bị bắt đám đôi ca vô nắng ấy Venerable Renny ជំរាបសួរលោកគ្រូរៀនធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យអស់ខ្លួនទៅលោកគ្រូនៅពេលទុក្ខវេទនាកើតម្ដងម្ដងពិចារណាមិនតាន់ឃើញសោះពេលឃើញពេលកូនឈឺប្រពន្ធឈឺឬក៏ខ្លួនឯងឈឺពិចារណាយ៉ាងណាក៏នៅតែកើតទុក្ខជាខ្លាំងពីព្រោះតែការអាណិតស្រឡាញ់ វាធัวទាំងឡាយកើតពីហេតុវាមិនមែនកើតពីយើងធ្វើទេហ្នឹងហើយហើយការដែលឃើញតែអត់ខ្លួនក៏មិនមែនយើងធ្វើឲ្យអត់ខ្លួនកើតដែរតួបញ្ញាទេតួវិបស្សនាទេដែលកើតឡើងវាទៅប្រចាក់លក្ខណៈនៃរូបធម៌និងនាមធម៌នោះនោះអត់មាននរណាចេះធ្វើធัวឲ្យកើតទេអត់ទេហ្នឹងហើយពីព្រោះ ធัวទាំងឡាយជាអនត្តាវាស្រេចហើយតែទិន្នន័យដែលយើងបញ្ចូលទៅក្នុងចិត្តនឹងមានធាតុអីខ្លះវាទៅធ្វើការងាររបស់វាដូចគ្នានឹងខ្ញុំធ្លាប់លើកឧទាហរណ៍ថានៅពេលដែលខ្លួនយើងឈឺមាន
cầm đau lớn vài ra nâng về thơ ơi cầm đau lớn không khuôn bỏ dân nâng dân khuôn bỏ dân không bột dân mấy không prăng dân mấy cò cầm đau nâng về ọt châu này nâ, đôi kỳ lạc không chất bỏ dân chân á à ca bạc căn cho ca tục bỏ bạ chất khơi con bỏ buôn chơi ấy nâng dùng không prăng cất mấy cầu về nào ta ca tục đấy được được trong một tia hoa rương thập gắn áp virus miền đồ không khuôn dân hai tù dân chô có vẻ đau dân đấy có vẻ đau dân rốt có vẻ đau rồi về ban cao lang nơi không khuôn dân ta hỏi nâng này dân ăn miền ất tì bố lấy tê ăn miền này tê còn tại miền thăm ở chiếc xên khóc bì dân để ai từ thuê ở mê rộng nâng chọc từ bán cứ ao sợt ao sợt cứ thân em đã thân em nâng châu tới cả lùm phui đê thăm ở đá thân em nâng biết tôi thuê ca nghe bảo vệ tôi cũng chặt mê rộng với thuê ở tự chạy với thuê ở mê rộng ngọt bảo tớ có dớ đi miền ở rộng thật sự luôn đấy cái này tôi cũng chặt nơi thiết và căn thai chỉ tôi luôn ấy mình men dương để men nè nà để men nhom men runny men nà nà đúng không cứ tôi bằng nhà ta tôi bằng nhà ta chẳng hết ban chưa bỏng ở dương đáp nơi pịa pịch rồi bỏ bỏng muôi muôi sừng kết át tận đây nó ở yul pịa muôi muôi để bỏng thả so so sang lệ và tê bằng nhà ca sẽ đáp đôi là o rồi men bàn nơi bằng nhà à bà nhà nó bây giờ mà thợ ấy thà bà nhà cả lát bây giờ thợ cả nghe nó nghe từ thợ cả nghe cầm chặt à chặt bà nâng cho cầm chặt à chặt tô mà nọ nâng cho cầm bà à chặt stress nâng cho tu bà nhà bây giờ thợ cả nghe về chỗ bà nhà cả thấy mà nói về thợ cả của bà này chẳng á vì ruột tu bà nhà để cả lát về cả không có sao ấy từ cái này cả có sao hay về cầm chặt à có sao lại ôi có sao mình thợ cả nghe cầm chặt à có sao mình à chị chẳng bán chỉ cách rồi bỏ cổ sò nâng hà thà á cổ sả lạ vượt thang sả nạ rẽ sàng để chú mua thà cổ sò miên cách cầm chặt nâng á cổ sò miên ca cầm chặt nâng á cổ sò chỉ cách rồi bỏ cổ sò chẳng bán miên bê khla dù quay tăng trong nơi lốt nhầm lái nhầm đại trong nón chàng chương thà mình trong bạ chất chùm răng cổ sò ôi tao cổ sò cao mình chết bạ chất rùa cổ sò nâng đôi chìa ở sân ở sau lưng cứ chỉ đang sờ mép cắt bắt đách nơi cương cùng vào lời chết ở nhà miền tây khai dương che cho lõm như thuốc bón chở nó bại bạ mày dương đau từ lời cam bị thí nông ấy miền tây nè có sau lưng mình chụp rán rưỡi rưỡi phong ấy chỉ biết sao mà nơi đây stress chả nương ở sau miền có sau cao thì cao tập bạ bàn che tay stress nương à che tay depression nương à bạ chở nè mà ngày miền tập bạ cao lang bạ là hốt đó là stress bạp là hốt đau đớn depression. Bởi nhầm vậy bạp chẳng mai con vô lắm. Bờ mình riêng mạch vô lắm. Bê để chất thuyên thóp thóp vào mọt đây chỉ tô xạ mua là chất xong tinh đong tu ạ có xóa cắt lông vò là pinh chất lắm. Là hốt đau đớn stress. Ôi tần đực rương bốn môn lô xói tức khải lô về chia vì tôi cũng chốt thôi nè. Cát bạp và thay em tiết. Tha có xóa về trời cắt lắm. Đời ca chẩm ran sự thiên, đời ca chẩm ran bản nhà, nó không chỉ vất bả trăm tháng ngày riêng sắc xa bịa vào ông muôi muôi ở vì vốn luôn. Là ngày, đang chẳng chẳng ọt miên này, ọt miên là nà thưa tục ở khu này nhỉ. Rồi vào ông dầm đài chẳng thà, từ đây lùm bạ nâng á, từ đây ạ cọ xây xây, từ đây lùm bạ ấy tầng ơn nâng khám miên là nà thưa ơi thế. Mình mên miên đa thưa ơi, mình mên bay đa thưa ơi, mình mên mất âm mát thưa ơi, mình mên sao là hất thưa ơi. Chẳng bàn dân công rùm lông nó ca sắc xa sừng kết bị nứt bị muôi đại bút sầm đài hay sừng kết mơ nó không chặt bỏ dân nó không chỉ vứt bỏ dân nè bị bút bà riêng nó không cầm pì có bần tay cầm pì nó chừng ôl thô nó không khôn dân chẳng á tích tù riêng thô vô tà thô nó tù cho sốt cũng út cái này cho ổn tê bà thô chỉ phàn tì chỉ vứt dân đôi chỉ phàn đầy bà thô còn lại đôi phàn tì phải tí nó chừng ôl mà lơ phải đây chẳng ấy thô bật bật gọt cứ nó không chỉ bật chừng thế mấy nó không bật trai bị đỏ thế chúng ta thô này nè thô nó không bật trai bị đỏ anh đang rụp bộ môn đó rụp bộ môn bật thô đó còn là thô mên tên nó không chặt bởi vì bị giật thê ná nó không sập hứ giật thê bởi nó không chặt đấy nè nó dây bị hệ đấy ca khám hạ bạp ca khám bạp bậy đỏ nó mình chạy khám hạ bạp thế
តែទូហេរៈដែលកើតនៅក្នុងចិត្តយើងនេះវាខ្មាស់បាបវាខ្ពើមបាបអតបៈប្រែតែខ្លាចបាបញញើតបាបទូបៃដកសភើបៃដកហ្នឹងមិនចេះខ្លាចបាបទេតែទូអតបៈដែលកើតនឹងចិត្តនេះទេដែលវាធ្វើទូនាទីខ្ពើមបាបខ្លាចបាបញញើតបាបតួសតិដែលត្រូវចម្រើនសំបីយើងរៀនពីសតបដ្ឋានអញ្ចឹងណាសតបដ្ឋានយើងរៀនតាមបៃដកអតកថាតែតួសតិដែលជាសតបដ្ឋានហ្នឹងមិនមែនក្នុងបៃដកហ្នឹងទេនៅក្នុងបៃដកហើយនឹងអតកថាហ្នឹងគ្រាន់តែជា instruction គឺជារូបមន្តរីឯសតិពិតប្រាកដដែលជាតួសតបដ្ឋានកើតក្នុងចិត្តនេះទេសតិហ្នឹងកើតនៅក្នុងចិត្តយើងម្នាក់ម្នាក់នេះទេដែលត្រូវរលឹកទៅតាមទ្វារ6តាមភ្នែកតាមតិចតាមចមោះតាមដាតតាមកាយតាមចិត្តហ្នឹងបៃដកមានភ្នែកតិចចមោះដាតកាយមកពីណាអត់មានទេទូបីបៃដកនិយាយពីចក្ខុទ្វារក៏បៃដកគ្មានចក្ខុទ្វារដែរយើងមានចក្ខុទ្វារបៃដកនិយាយពីសោតទ្វារវិថីចិត្តចិត្តដែលប្រព្រឹត្តទៅតាមតិចតែបៃដកគ្មានតិចទេតែបៃដកជា instruction ជាមេរៀនប្រាប់ឲ្យយើងមកតាមដានអាចិតកើតតាមទ្វារតិចនេះអញ្ចឹងហ្នឹងហើយដូច្នេះធម៌ដែលយើងរៀនហ្នឹងវាមិនមែនជាសេរីសុទ្ធនៅក្នុងបៃដកហ្នឹងទេគឺត្រូវតែឆ្លុះបង្ហាញមកក្នុងជីវិតនេះឲ្យយកប្រើឲ្យបានទៅការរៀនការស្ដាប់ហ្នឹងវាមានប្រយោជន៍សង្គមយើងវាមិនទាន់បានទទួលប្រយោជន៍ពីធម៌ហ្នឹងទៅចេះតែនៅឆ្ងាយពីធម៌ប៉ុន្តែបើបានទទួលប្រយោជន៍ពីធម៌ឲ្យខ្ញុំគិតថាគ្មានពីណាចង់រស់ឆ្ងាយពីធម៌ទេមានទេមានដូចគ្នានឹងយើងដឹងថាលុយអាចយកទៅទិញអីបានអញ្ចឹងណាយើងខំតស៊ូរកលុយទាល់តែបានដើម្បីយកមកទិញម្ហូបពួកដឹងថាលុយនឹងវាមានប្រយោជន៍យកមកប្រើប្រាស់ហ្នឹងហើយហើយបើដឹងថាធននឹងវាមានប្រយោជន៍អូត្រូវការជាងលុយទៀតធននឹងជនសុផលជំរាបសួរលោកគ្រូបាទជំរាបសួរថ្ងៃនេះទឹកមុខលោកគ្រូពិតជាស្រស់របស់ខ្លាំងណាស់ទោះបីមួយរយៈនេះលោកគ្រូត្រូវបានរលកស៊ូណាមីបោកបោកយ៉ាងណាក៏ដោយក៏មិនធ្វើឲ្យលោកគ្រូរង្គោះរង្គើដែរព្រឹត្តិការណ៍ធំធំដែលលោកគ្រូបានឆ្លងកាត់ថ្ងៃ21ឧសភា2023លោកគ្រូលាចាកសិក្ខាបទក៏ក្រៅពិភពលោកថ្ងៃ13មិថុនាឆ្នាំ2023លោកគ្រូត្រឡប់ទៅខ្មែរធ្វើអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណហើយឆ្លៀតទៅជួបសម្ដេចតេជោក៏ក្រោកអស់ឋានមនុស្សលោកចាំល្អមែនថ្ងៃ30កក្កដាឆ្នាំ2023លោកគ្រូភ្ជាប់ពាក្យមានគូស្រករក៏ក្រោកឋានទេវតាថ្ងៃ29កញ្ញាឆ្នាំ2023លោកគ្រូបានបញ្ចេញមតិណែនាំប្រជាជនខ្មែរឲ្យមានខ្លួនជាទីពឹងរំកំពឹងរបស់ខាងក្រៅមានដូចជាទឹកមុនខ្សែដៃខ្សែចង្កេះយន្តកថាជាដើមធ្វើឲ្យកក្រើកអស់ឋាន Facebook សម្រាប់ខ្ញុំមិនបានរៀនជាមួយលោកគ្រូផ្ទាល់ទេតែបានស្ដាប់ការពន្យល់ក្នុង Facebook YouTube អស់រយៈពេល1ឆ្នាំហើយធ្វើឲ្យខ្ញុំបានយល់ច្រើនមិនភ្ញាក់ផ្អើលនឹងជំនឿផ្ដេសផ្ដាសមានខ្លួនឯងជាទីពឹងកាត់បន្ថយការខឹងការច្រណែនការគុំគួនការលោភលន់ហួសប្រមាណពិសេសមានលំនឹងផ្លូវចិត្តសរុបមកវិញក៏ដូចជាពួកខ្ញុំទាំងអស់គ្នាពិតជាអរគុណលោកគ្រូខ្លាំងណាស់ដែលចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃចែករំលែកចំណេះដឹងឬព្រះធម៌សម្រាប់ប្រើក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃដល់ពួកយើងចុងក្រោយសូមលោកគ្រូមានសុខភាពល្អនិងបានចែករំលែកគំនិតល្អៗដល់ពួកយើងបន្តទៀតសូមអរគុណលោកគ្រូណាស់សូមអរគុណហ្នឹងហើយអ្វីដែលខ្ញុំគួរឲ្យកត់សម្គាល់គឺចាំព្រឹត្តិការណ៍សំខាន់សំខាន់នៃជីវិតរបស់ខ្ញុំត្រូវតែកត់ទុកឲ្យខមមិនហ្នឹងពួកខ្ញុំភ្លេចអស់ទៅហើយអត់បានកត់ទុកហ្នឹងហើយនៅក្នុងដៃអារីមានបានគាត់ថាมันបាន
គាត់អាព្រឹត្តិការណ៍ដែលផ្ទុះពីក្រៅគឺតែខ្ញុំធ្វើអីធ្វើអីអាហ្នឹងគាត់ទុកប៉ុន្តែវាផ្ទុះយ៉ាងម៉េចហ្នឹងអត់បានគាត់ទុកអរគុណឈុនសុផលបានរសារទុកព្រឹត្តិការណ៍សំខាន់សំខាន់នេះអឺសុកាទូចខ្ញុំបាទសូមជូនសំណួរមួយដើម្បីលោកគ្រូជួយបកស្រាយខ្ញុំទាំងពីរធ្លាប់ស្រឡាញ់គ្នាតាំងពីនៅក្មេងៗរហូតមកដល់ពេលនេះពួកខ្ញុំទាំងពីរនៅតែម្ដងម្កាលយល់សពឃើញគ្នាតើមកពីមូលហេតុអ្វីអរគុណលោកគ្រូហ្នឹងមកពីស្រឡាញ់ហ្នឹងណាស្រឡាញ់ហើយអឺចិត្តហ្នឹងវាធ្លាប់គួចមេត្រីអញ្ចឹងទៅហើយណាមួយស្រឡាញ់តាំងពីក្មេងមកវាសន្សំទុកក្នុងសន្តាននោះវាជ្រៅវា deep love ជ្រៅស្រឡាញ់ស្នេហាគ្រាដំបូងអានោះវាចូលទៅជ្រៅផ្លូវចិត្តទោះបីវាមិនរេកត្រអើរៀកកែអីខ្លាំងប៉ុន្តែវាចូលទៅដល់ជ្រៅចិត្តយើងមុនស្នេហាផ្សេងផ្សេងហើយរឿងដែល unforgettable វាមិនអាចបំភ្លេចបានទៅទៀតអាស្នេហ៍ពីដំបូងហ្នឹងណែដំបូងនឹងស្នែចុងក្រោយមនុស្សមិនអាចងាយបំភ្លេចទេតែស្នែកដាលកដាលបើមនុស្សមានដៃគូច្រើនអាចឆាប់ភ្លេចពួកអ្នកខ្លះខ្ញុំធ្លាប់សួរគាត់ថារាប់ភ្លេចនឹងរាប់ទៅប្រមាណគាត់ដើរលេងច្រើនហ្នឹងដំបូងហើយនឹងក្រោយគេគាត់ចាំហើយសំបីក្នុងរឿងដែលមិនគួរភ្លេចហ្នឹងពពុទ្ធក៏សម្ដែងដែររឿងដែលមិនអាចបំភ្លេចបានប្រមាណ4យ៉ាងហ្នឹងមានក្នុងមួយយ៉ាងហ្នឹងគឺអឺស្ដាច់រាជាពិស័យដំបងជាមួយនារីណានោះគឺទៅចាំហ្មងហើយដល់ស្រីស្នំផ្សេងផ្សេងទៀតអត់ចាំឯវាច្រើនពេកអញ្ចឹងណាមានអីទេក្រៅពីចិត្តវាសន្សំដល់វាសន្សំជ្រៅទៅក្នុងសន្តានចិត្តអញ្ចឹងទៅក៏យសពឃើញម្ដងមកកាលក៏វារឿងធម្មតាមិនអីទេកុំទុយតាមយសពហ្នឹងនោះបើយើងមិនបានយកគ្នាជាដៃគូកុំទៅយកយសពហ្នឹងយកមកជារឿងទឹកតាងមិនទៅណនិស័យយើងមិនទៅណអាចមានប្តីប្រពន្ធរៀងខ្លួនហើយហ្នឹងកុំយកវាមកជារឿងអស្ចារ្យហើយនាំឲ្យយើងទៅប្រព្រឹត្តអីដែលមិនសមរម្យព្រោះតែយកពាក្យនិស័យឬក៏ថាយសពហ្នឹងគឺឲ្យយើងដើរតាមពេលដែលយើងអត់យល់សពវិញយល់សពគ្មានជារឿងអស្ចារ្យអីទេបាទហើយកងពៅជំរាបសួរលោកគ្រូតាមការសិក្សាពុទ្ធមេដាស្លាប់ដោយការអស់អាយុតែក្នុងសម័យហ្នឹងមនុស្សមានអាយុ80ឆ្នាំហេតុអ្វីពុទ្ធមេដាមានអាយុខ្លីជាង80ឆ្នាំធម្មតាសម័យនោះមែនតើទៅអាយុ100ឆ្នាំការសិក្សាអំពីនិយាមធម៌ហៅថាជាពុទ្ធនិយាមគឺមិនមែនតែមេដារបស់ព្រះពុទ្ធបរមគ្រូយើងមួយអង្គទេសំបីព្រះមេដារបស់ពុទ្ធអង្គផ្សេងផ្សេងគឺតែងតែអស់បជននៅពេលដែលអស់ធុរៈព្រោះការចុះពីទេវលោកមកយោនយកកំណើតជាមនុស្សដើម្បីផ្ដល់កំណើតឲ្យប្រពុរិស័តហ្នឹងគឺជាបេសកកម្មទេហើយនៅពេលដែលផ្ដល់កំណើតឲ្យហើយលោកក៏ត្រូវលះនៅកំណើតជាមនុស្សនឹងហើយកាន់យកនៅកំណើតទេពវិញអានឹងវាអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែបើក្នុងគំនិតយើងដែលយើងជាប់ជាពាក់នឹងការរស់យូរយើងគិតថាឯងដូចជាអភ័ព្វហ៎គ្រាន់តែប្រសូតព្រះពោធិសត្វហើយទៅជាអស់បជនអីអញ្ចឹងណាទៅជាត្រូវអស់បជនអញ្ចឹងទៅអស់បជនយើងប្រើពាក្យស្ដាច់អស់បជនប៉ុន្តែមិនមែនអស់អាយុទេអានឹងវាជានិយមធម៌ដែលมันមាននានារៀបចំឯងដូចរបៀបថាយើងនៅក្នុងស្រុកដ
hay khá sọc đồ sở bố sở bài chứng dương miên phê sở cạc căm cho tâu còn lại cũng sọt đạch sở giá đầm bây tự ca phía khám mê nà mùi ấy rùi về bởi lấy dương màu sọc dương vây màu không nên chăng á à không nên chăng ai mên mên tâu chứ mà nữa à phòp ấy nè bởi dương cứt tam cùng đất chọp chùm bẹ rồi bỏ dương dương cứt thể mơ tập phô phô sát chừng rãi nà chứ nơi không tây miệt đá hay mình bồm ở miền miền đà nâng miền phải chuồn về nhất từ ở miền đà phải chuồn khay từ với hạ đôi chân mà nơi chẳng rải men chẳng nghe hay mà giang tiết nông phep chia miền đà rồi bỏ và po để sát để sầm rập tra đằng nâng co mình ai ao cầm nát đòn nè na nè này xin cầu pi và on đài chân đa chấm riệp số lục kru xôm lục kru chui đo sai chấm ngó không chất là bọn nên nhóm đòi ăn lục kru cả đời ở bục nhóm chứ nhóm ban từ mơ thải quát nơi ai mình tì bê rồi hốt đó là bục của bọn nên nhóm quạt ban bạch bong chỉ vết lia lục tứ tay ở vậy để nên nhóm mình chăm nên nhóm chăm mình plek cứ bê để quạt ban thơ túc chấm ngứ mơ tới về tình yêu này nè lục rù rồi hốt đào tên đi nên khiêm nâu mình toàn ai click bàn tê ta nít chìa kèm rồi bỏ nên khiêm đài rửa tế đàn nữ bị bạ chất mà đón nợ bếp đầy nức đào tên nô bình chạy lục rù nhóm miên bong và ôn chán ta khiêm chỉ nhận nâu mơ thay con mà nhạc ai và bao nửa dây bị cam vì miên cục tự khnê cảm cam nâng á khiêm chơi thả miền cam rửa ọt cam nâng dân nơi ta ọt dồn chân vừa dân mình dồn thả cam nâng sẽ kê thả nẹ mân tổ mơ nẹ mân tổ khơi nâng có miền cảm cam nâng cứ chịu ẩm bơ bởi bởi tử tam cai vì cha ấy chân tơ tai nẹ xuống ách bởi đào thả ta khiêm nâng bởi miền phol này ba bởi cam chả oi phol ở bởi trâu đây nhìn chân rư nè ai ta xuống chân ta mơ thả nâng hỏi ưu tiêu hoa thật khơi tục ở về tận nơi cả láng chạm khẩu bình nhiên để cả láng chạm có sao bị bạ với tao khơi bạc nắng lư có trái ôi dạ ôi dối sau tạo bình nhiên để lớn nó cứ chứ ạ có sao bị bạ đã về cả láng dương mình men trên nẹp bạc cả thì nè tăng để dương có mình chọn lư bạc nắng đài thì nhé khơi thua tầng lái cao bị bạc chai ấy khơi thua tầng lái chứ ạ nạc ta đấy chứ ba nè còn tay đã là o chiêng nâng từ tiết thạc cam về oi phol cả oi từ chọn nút cứ chầm rán bằng nhá đầm bay cầm nọt đăng thá ở vây để cả láng cứ về miên phải chạy cúc cron đầm bay ở cả đã là mình tăng nơi không ẩm nát sát bọc cồn ná cả hai co rồi lột tứ ít miên xe sòn lại đôi mình chọn plap đô thắng bia mình cua càng chẳng sọ bằng nhá ọt ọt nỉ dây tha mình cua chẳng nghe chẳng á ở lớp với cả láng hơi ai bây giờ chú tự đo sài bàn ta what happened happened ở đây để cả lãng cứ cả lãng nâng à thế miên ở đây một phần đồ về bàn này hai việc xóm để cả lãng mình xóm ấy à tua mình xóm nó cứ toàn hàm bao giờ này dừng chọn bàn ấy mới chụm đồ để tua bây giờ ớt bạch bà đồ ấy máy cưng chẳng đấy nế ôi tay bây giờ vô chứ ba nơi sự phê vệ thô nó không phải chịu bòn nâng mình sầm khăn đã ăn được cái mì rồi cả là nghe cứ luôn luôn đừng phải chịu bòn đằng tai mà đỏ đòi yếu thua cả pi bát chạy tại ai chiên tao đòi chậm đợi đằng bán xuống nông po bọc nhom nâu tại trong ai điên bảy bị thòm dương đừng vô mọ apply được không chỉ vết phải chịu bòn đằng này nghe vậy để cả láng miên là vậy cả pi sẽ chạy thua để cả láng thế nông háo cứ chia sẻ chạ thua nó không chỉ vượt phải chạm thế ngay để hai giờ rô thô nông háo chỉ thua
nâng ưu tiên mấy nhóm dây bị kê chê nhóm nâng ảnh nâng mên thua thà thua đại xâm lên đây kê chê nâng sẽ kê tu sát tử rụp tu về chê về nhát mên ấy khó bị thua mên là nà nè chê nhóm về ọt mên tê ra nà chê xâm lên đây cát lãng bần nọ ấy xâm lên với cát lãng đôi xa ấy đôi xa chất chê xâm một thàn ấy chất nâng chất ấy cứ ạ của sao là chất bọn mên ạ của sao là chất chê mà rùi tê ai xua thân nè nông anh nè phơi ai có sao chết thọ tê ọt tê bữa xin là cọt đăng thản nâng chị ai có sao đòi bảy nhà bỏ cọt cọt chê tê để cọt cho lom thà cọt khăng bàn chê chân tàu cọt về còn bờ nắng tranh bao cả lẽ tiệt tìm phốt bịa chê có miên ban tuần nè trình tập bị mọt hay bị sung nguồn nồn nắng với miên tuần nè tê vì con đang cho mọt vào nó cái nhé với miên ấy hay bây dưng từ chưa chập ruột nắng lông ngung chê nghệ chê tiệt này chê cái bạp từ kê sao dương chê vô bạp mà đạo không chật dương nè đôi chữ rương để cả lang sầm lên để cả lang xuất tới chia sẻ chạ thôi để cả lang từng ở ăn miên ấy mình miên chia sẻ chạ thôi thì ba bảy nhà cả lang vô prom chỉ môi thôi để cả pi bạch trái hái phết tan tăng phết mình sọc chặt con đường lại miên chạm pi pê lại lần này từ nhưng mà sầm lúng su thả ta nhom cu pratibat thôi nó pê nè chìm lái cứ pê này ảnh ta ở nơi cần lại ná, cứ cần lại này ảnh. Ta ở phơi dàng ná ở đó cần lại nốt, trở miên mù là thang khá, ở school thang sẽ chỉ thua, để cua cầm nọt đắng, ta mà đi dạy mê riêng và thua nâng ảnh. Bần to từ tiết khem mà đất thạch. Khi mà rất thay tam ca sầm lần mơ là rồi bọc nhóm vô tha lục rú miên xa mà tịch thế nâng xa mà sang cặp bã chặt tốc dự nệm biên vị chia cạt làng hai mền tế. Ở chùm xông cho lời thà ở vậy mình ai chứ ba bà khót đời ca tiếp tục mơ dàng nụ lời chẳng á là ngày xông công phát áo mơ lực nhóm còn tại phát áo tờ lừa vấy để nhóm này giấy hai phía tiên tốt nơi khả năng chất rồi bọc luôn anh cho. Đó nhóm chính. Nhưng mà nhóm tha tăng bị nhóm nào lộ mà lẽ tha ai bạch à thầm à bán ai chào thầm à bán vẫn tay cùng chào bởi thua nâng bịa để nhóm này giấy môn sắc dân nhóm chị ấy nhóm miền ấy miền để nhóm luôn anh tê để đăng cho bạn nâng ngày tại nhóm này dây trâu được khó nẹ tiền lái trâu vô tục tiên tốt chỉ mỗi nâng cách bỏ để bắt phải chạm thang ngay rồi bọc luôn khơi thầm miên phải giáo càn vô ọt phải giáo bỏ chào à nâng tự chạp chọp nâng ngày tôi xâm nùm nạ nam mình thần lục rú cà nàng vô bộ bốn à nâng rương nhóm tiệt nâng ngày ai có mình men chỉ rương cua khóa lệ nhóm ọt rì thân này khi nhóm rô khớ nhóm vô ấy, khi nhóm comment nó chọp chứ mua cừu thôi vô bộ buôn bán ấy, khi nhóm chọp. À nâng tiện, khi nhóm trâu vô, nhóm vô ấy. Thế thì vô hay khi nhóm bà hai nhóm. Bà hai nhóm ca, bà là tực tiện. Bác miên ấy, khoảng quý cừu ấy. Vô bộ buôn nó bị cơ là chỉ chùm nón, bọc nhóm to luôn là nó bị chỉ chùm nón ấy. Đấy vì anh mình tiệm bọn ấy đó bọn phụ ôn tề. Thế nhé. Chứ bà. Ở đây bộ cố lúc lúc mình đây mình bộ phụ ôn thông mặt nè. Vì vì xa kha ấy lúc. Tùm ra chứ sao ta bàn là bộ cố hỏi có quạt dục ở đây. Mình côn đo từ một cây ấy chứ không thế. Vì rùm tớ. Một trong những khuôn ai mà bạch bị thân này. Nên nghe. Chẳng khi nhóm giang ná chỉ rương bọc nhóm tại xôm vô bị cha rằng ná tại ở vây để khi nhóm này dạy chứ hay mơ tới việc trừ rửa ớt vì sao tới việc trầm trừ thế bầm trừ thế bỏ cháu rồi này nên hay có mình chạm bạch ôi đùm lây thạc khi nhóm miên côn ở thua chanh ở tế nhóm bạp hay bạp tiết thạc khi nhóm miên cả lẹ thông mà đà nên gọi là thom mà nhầm dễ nhất á, tương đương nhầm dễ nhất. Tăng
bắt cao mà cung tham vật thức của chúng mình dây không ông phải chung chẳng đây anh chẳng nhầm đa lực thay vì ọt cả lại chạy cho chúng mình đang dây vào